hung len in, Leng chungnung hung lutna dingin. Hiche leng chungnung chu koi ham? Ngah jouse, Leng Christa ahi. Leng Christa ahi. Houin kotpi le kotcha hon nei hon pe un. Lut ung ding Pakai chun thangvah ung nge. Christa ama leng loupi le huidam pau ahi. Thangvah un, Hallelujah, Amen. Houin kotpi le kotcha hon nei hon pe un. Lut ung ding Pakai chun thangvah ung nge. Ama leng loupi le huidam pau ahi. Thangvah un, Hallelujah, Amen. Chitin namtin haotong kitona, Christa houbung tin khat bou ahi. Chi masa mi thengte a kiloikhomna. Ka tahsan lui, ka tahsan lui. Pumpi gin le lungding ngaito, nu le pa, pi le pu le khanlou gu cheng. Lungkito in chibai u te. Upa khanlui to. Christa loiya thanna hung hi jing hen. Tonsot Pathen, ching le thanei, phat le nikho, kum le lha ho, akhel jingin, leng le lalte, pansa haisa ama ahi. Pathen i Pa, themte Pathen, leng le lal ho, Pakai ahi. Aloupi in akidang e, ama bou ahi vahchoi ding. Giltah a kiselkhun thil jong, nitin anga akhom lou e. Pathen in mu thim a kisel, namtin anga aphong jou tai. Pathen i Pa, themte Pathen, leng le lal ho, Pakai ahi. Aloupi in akidang. Unau sopite ho, sopite ho koma kai hon, Pathen houkhomna dinga ana sao. Hiche houin hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahon ahi. Hon tan. Tuibong Christian Church, Churachandpur. In the glory of God, this church building is dedicated. On Sunday, November 25, 2018. Chu, asu hi, ai niam lai sa, ai un ning dan na ta. Ei min kisei na ti va hi, min kisei hi, i tia, pi na ka di hin kei hi, golui ka di ba hin kei hi, ni ngai de mun la. Taona man ti. Ka kipah uve Pathen. Nangma leiset hi mihem ho in ding chenna dia nei sem ahi. Chon nom na ka het lou vang uve. Jacob jeng in jong athodoh a, amanga namu hi chu, lai hi ken na ka het lou. Pathen in ahi ati banga chu. Tuna keiho ahung khom tengin jong, nangma ka hetnau a tum tum a nung lang, mun tum tum a nangma hi ka lungthim a nung tau ma bang, bol um um a um ta chen na. Nangma um nei keiho in nung na ti. Na tahsan te chunga na chen, ka va, keiho joh hi. Ina nei ni u hi ti chu. Kigel doh uva le tun hi, ka hon doh teng le, chunga hi, nangma cheng nei pon. Na lhagao chenna keiho joh hi, kikhom a na thu ding dan kihilna dinga, na sa u hi. Pathen nang ka thahmo u hi, ajeh chu nang vanga sahdoh u hi. Nangin na bolsah hi, nangma houkhomna le kihilna hung panpina dingin, ti houin hi akihong tan. Tua pat in nangma hung kikhom ding jouse, damna le tahsa halna, jou dim lhagao a hin doh kitna lungthim ka put uva, nangma houkhomnau hi dingin, vang hin bon nangin mangchan dia, chang jouse chu, thisan a lhadam Pakai Jesu Christa mina ka tao ahi. Amen. Ana tou cheh hitin, mi jouse. Mun chunga kona, pastor le upa jouse chu, meidang banga, chunga, chen ni don ahi. Houin thilsona le panhonna chu taona jong ipu nei manpi tauvin tuhin, khuthu la konin Pastor Jangkhulun te Church Pastor in genna thusei la pha nei la kipah. Amasan kabang phat pha, phat hoitah, damna pha, pha hoitah, Pa Pathen thangvahna, Pathen ahi. Panhonna inei peh diuva, in tin u ngai ngai cha chu. Ipu te su da Pathen in, ama jong damsel in ilah uva, tuni hung pang thei tan, Pathen in ama jong, houpi pumpi kel in, Pakai Jesu Christa min in lemna salam kahin pe ahi. Ateng le Imphal Christian Church a kon hin, Khongsai Veng Christian Church a kon hin jong le, ipau, Pastor pa, Pastor Lolun le, atohkhompi houbung upa ho, hilanga tou ho, atamjo hi, Khongsai Veng a upa ho, lamkai ho ahi. Ateng le, hiche Churachandpur gamkai sunga, houbung tina upa ho le lamkai ho, ahung khom jeng teng le lamkai sunga tohkhompi pastor ho jouse hi, ateng le hilai a khopi sunga tohkhompi Israel pa pastor ho, Pastor Thangboi te ho, Pastor Thonglun te ho, ateng le Israel a Pu Chairman, Pastor Tijang ho loi, adang dang ho ahiuvin. Tunia hiche lai, houin tin thilsona, ihung panpi ho cheng sese, nabonchauvin Pakai Jesu Christa minin, houbung pumpi thakel in, chibai le lemna salam kahin pe ahi. Tuchan chu tin, seikhel seival aum ngai le, Pathen in kingaidam un ti. Tuhin, houin sah dan thusim, Pa Pangmang Lupheng, Chairman, Tuibong Christian Church Building Committee, mai phat in lahpeh diu ahin. Hichun kichai chai le, phat ong program a kithat dungjuia chu, kigong sai nom diuvin hetsah ding ahi. Masan, phat pai te ho kap tin nong man man lang. Tunia, phat man ka hon dan a, hiche houin thilsohna hi kan diu. Amasatah in, tunia, hiche thilsoh a thilpha kan diu, ipu ipau, Doctor Pu ahi, chuteng le, dang, pastor ho, ijing tang ni tam ba, pastor ho tam mai ni, pastor ho sese hi, chuteng le, pa ho hi, chuteng le, lampi langa lamkai, lamkai langa lamkai, ahin akhoto sunga lamkai ho hi, sa le langa hung, u le nao sopite ho nabonchauvin, naphat nang tam nan talou ahi ti, houin thilsohna ina i hung hahpi jing le masan, kakipah e, nachung uva kakipana salam kahin bol masan ahi. Tuibong Christian Church hi, an kibulhona hi asot tan, 87 lang tan, ahinla, mi ana lhom jeh chun, imacha, building committee ati hen lang, ipi ati bol jongle, macha nei macha thei lou ahi. Mi atam lou le chun, imacha macha ngam thei lou jeh chu, ahung changset chu, in 10 val te ta chu, mi ni ta ni la chu, in 20 le thi. Houin kikai ahile, mi lama houin ho chu ahung kai ahile, mi tamtah tah hung jongle kapha nom jin. Eiho chu kahung kikhen uva ahile, phaiya curfew ti bol laiya, lamlen panga khat le ni hung lo thu na kilou ve. Jachat le um ta ahi. Ahinla Pathen in eilungset in, tuhin Pathen lungset in in 100 ahung kipha tai. Tutoh in bang le hiche houin jong hi, sanga hoi jo asa ding ahi. Hiche phat laiya chu, thi jong khat jong kisa jou lou ahi. Hijeh chun hethem u ngai in. Hichun tuin akisa jou vangin mi kon khat in ahoi poi, ati ati, mi tamtah hung nei mo ding. Ka houbung sung gel a hung nei mo tamtah mi. Ahinla tunia, hiche Pathen maicham, hoi hi jong eisah doh uva. Ahi chun alung lei lou hoi, hoi lung lei ding. Ana phun hoi, hoi phun talou diu. Lungleisel a, hiche maicham phung hi lungleisel a, Pathen a kitoh bang uva, tunai lungleisel soh kei hi, houbung mipi ho kan tin ahi. Mi houbung chun, houin an sah ding teng le, crore li a lam khat chu, paisan kholai cha chun kipan ahin. Eiho houbung chu sim kan se ding ahi a cha khat. Ahung kipan ahi, kipan am ti hi, kan sei ding ahi. Hiche kasei masang chun, tu chunga, hiche houin thilsohna dinga, neh le chah dinga hi, service nei ho, neo tah tah jongle, fourth grade, third grade lang jongle, jouse hi chun achakhat khat, na ron tham ba le ron pe ve tia, kana sei ahi, hijeh chun kipah tah in, apelou khat kan jongle, mi a khat kan pe ho, hijeh chun amaho min chun pha masang tin, 2000 hin tu chu, hin tu ho loi tu hin sei leng, Pa Mangpu, Khongsai, chuteng le, Hatpuchin, Haokip, chuteng le, Pa Seisan, Haokip, Pa Jangkholam Mate, Pa Heminlin Khongsai, Nu Jingnei Lamtouthang, Nungah Thithin, Bonlang Johnson Touthang, Nungah Neijahoi Chongloi, Nungah Hoineichong, Bonlang Jangja Khongsai, Mangneo Khongsai, Nemboi, hiche ho chu 2000 tu ahi. 1000 tu ho hi, Pa Jackie Lhangal, Pa Lunsei, Pa Heminlun Lupem, Nu Pa Si Khongsai, Bonlang Seiminlin Mate, Pa Mate Mate, Pa Seikhun Mate, Pi Muni Mate, Lamhoichong Mate, Pa Inthang, Pa Paominlin. Hicheng se chu 1000 2000 tu ho hin, achung uva kipa thu kahin sei in. Abana, tu chunga hiche paisa hi um talou jeh a chu, kei dinga chu ka trainer pa hi, loi pa hi, Pa Lamsen hi, bong ka kitosa hi, ama jal in Pathen ka thangvah in, ama hi sese na mo nun le ma ho in la lai, a hung de se lo hin. Tu ka long le nga ho in kisa lo tai. Tu tiang le, abana, Houin chai tia, ahung umna mipi ho hi bia thum in kitem ahi. Number one, akisahna pa sese in kitem in, 10000 a sep thu an kimu in. Abana, houbung nga service neo an kitem kit in. Abana, houbung aneo a pat a, alim chan in, an kong an kisem a, hicha chu houin hung kipan ahi. Hiche chung koma chu mipi ho jouse akitep jou ahi, min pha lou thei lou kan um jeh a kan min pha ahi. Mipi ho kitep jou kei ahi, hiche houin sah chai na dinga, pan in la, kan min cho chu, min in phongdoh ta ding ahi. Gollhang Thangkhai hung a. Thangkhai. Hung lou. Gollhang Thangkhai hi kipa um tah ahi. Amani chu pulpit semna ding ahin. Anu le apa gelna ding ahin. Apa hi ahile, pa, Upa Semchinmang in Upa Onem ahin. Nu Hatkhonnem amani gelna anu le apa memorial ahin. Insung a kitu chu ahin, lakh 1 hi, hiche semna ding ahin tun, achunga kipa thu kan sei ahi. Abana, Pa Seisat, jeten dol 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 pi tro. Ama hin alo, thakhat lo hi, ama hi Geljang haosa jong ahin. Hilang jong a member, lang a jong member le hahsa le jing ahin la. Ama jong kipa tah in thakhat lo hi, mi tu jou a, 58000 hi thakhat lo, headmaster jong ahin, an tu hi ka chunga kipa thu ka sei ahi. Abana, um hijongle, Gollhang Seiminlen Mate. Um, hoiya Seiminlen um kibol tro. La, kidang tah khat chu apa um talou hin, anu te, anaote bou hin, ama hin, CDO anu hin, alo hi, tam hijongle, 43000 hi, ana khat lo masapen hi, an tu lo jin, achunga, Pathen in phatthei boh hen ti chu, kipa thu kan sei ahi. Abana chun, KIC a tang e foundation. 10000 hiam ka tu e. Achai ding ti a chu. Chuteng le, aban hin, jou le kan sei u le tan. Synod langa kimu an ka kan sei le. Nungah Hatkim, nungah ahivangin, nungah Hatkim Chongloi ama hi KCN, nupi te lamkai hin, Synod a ama hin, kalunggim lai tah chun heo, nalunggim behseh kei hon, nupi te hon jong dong e. Ati nan don vai lakh 1 nan don don hin, nupi te, Synod na konin lakh 1 akimun, achunga kipa thu nupi te, achunga kipa thu kan sei e. Abana kamte, KCU. KCU tilang che, Churachandpur dunga KCU ahin, phat masa meeting an kinei na chun, amahon jong tu dia, tu dinga hi, pha an sauvin, hiche chun, 50000 tina in la, kin kai sipa hi 45 ahin, 45 an tuvin, KCU mo tu an kipa thu kan sei e. Abana, tini, am talou che chun, tuni nung jongle, Pu T N Haokip, Saikot MLA pa hi, ngamsung chun, Treasurer pa toh, Pa Tenpao toh kache lhonin, namthu a chu, tin pa 10 ka gala pi lhonin. Hichun ama hung toh ama toh kipa thu kan sei e. Chu chu ti ha, ka min pha lou ti lou ho chu ka min pha hi, tun, athusim hi, kan sei ding hin, phat, sot, sot la pung te ka sot na jong nei ngai tin jeng le, i chu mi tu nia ya chu, ka sei ding mo kan sei hin. Amasa te in, i chu mi sa na, hi hung kipan na hin, kei hi chairman in, Upa Helpao in, an leng, kei ka nop lou in, ahinla, nang tei lou, ahi ti tapoi, mi bol jong um talou, tia kei jong chu kahung kipan me me. Achu, secretary hin, Pa, um talou, Pa Thilal Mate, ama, council a headmaster nung ahin, ama hi secretary in kana pui uvin. 2009 in ana ngulin tan. Abana, treasurer dingin Pa Lamkisem, Tun DTO jong le pension tan, ama DTO pai. Jia le kipui hin, kei chu amin chun anu pan kana pangin. Upa Hempau ahile, mistri a kipui ahin, kipa tah chu ama hin ama natoh bang in atong in ahile, hichan hin kihe ti chu ama chunga kipa thu kahin phong in ahi. Tun ahung talou, secretary a kipansa, Pa Thinlal hi 2009 in phone kai tan, ama hi imacha jong tu lou, phone sang khat phone atu dan. Ahi tu hin, ama talou hin, chi chate jong hi, mun chunga kikhom tan, kopui. Kikhom jong le, jong chu kopui, tia kilhon loi tan. Ama hi 2009 in phone ape tan. Abana secretary in thupiu, Upa Tijangam Haokip. Ama hi secretary a, athupi le 2015 hin ahin phone ape kit tan. Hichun tunin kidingdoh ahi jongle, ageldoh nen, hilai a houinna secretary a kipanpiu, Pa Thinlal Mate, 2009 in phone ape tan, chuteng le, Pa Tijangam, secretary 2015 in ahin phone ape tan, tunin sa tong min, pi jong le, amani jong, chi jong le, ahin phone ape, lhagao lang kipan te ti, kagingchan, hichun amani chun ahung ni jong le, amasa, India lo kiva kan min pha jang tin, tun, athusim hi chomkhat sim kate. Hilai a, ahung kilhun chun, 2000 vel jong kilhun tan, u le nao mission tah ho jong chun, hilai a hung kai, hung kai, ti chu tamtah in sei nan cha o, cha jong hung som le, ahinla, kagel chu i, thinglhang a i KCC a kima chu ba chu kei mission kagel jong kati ahin, kahol lou chu ahin. Chu kagel a kaile, Upa Seilen kahin KCC umna kati, kakihol lou ati tabang chu kakihol lou. Pastor na Upa Seilen kanang lou ahile, kei mun chunga Seilen kai tai. Tuni lai ning chin su lou le kata, kalhang pheng na chu kachin su sa a cha chu kei, cha chu apa, ti chu KCC um pa. Hichun, hiche building hi, mi tamtah chu building, mo ko hi nung tan, an mang na to chu, i chin tan function ko hi ti a si ka chu. Ahi chu mi jong nung lou in, tai mo lou in. Kei um a chu mi um lou in, kong kipat dan hi chu ta si dang. Hilai a kun ta in si le chu ko ho in ahin. Kei na te jong ai ta pon. Chingang henin, i to vai le, i chunga khin. Hichun houin sah ding ti kan bol le. Amin pha hung ding pastor kan in houin sah i ti ta um tin. Ti ong kan wang. Akisah lou le houin sah ta ti ki lo le ka ti le. Ama hin houin sah i ti ni Pathen i lo ko ti jo. KCC sung vai ti ong kan wang. Pastor pai le lo ti sa min lang. Pastor ilava, administration secretary pa, amin ECO pastor kalwang, bin kisa min lang keu KCC in ten thum sang tu pui tam je pam ki ve te. Kati le ma, kati e. Ya chu iti jong le. Houin chu kei na thei lo ya thum kisa te nei ta. Akisa pan ding hin, amun chu um lou mong mong hin chi, atha ti to ve hin. Lai cha ta to hin. Iti kisa ham ti chu ka gel. Central Church kiti kit nalai. Ya chu, ka um na chu, mun lou te ti ori Central Church kati chu. Ahi a mun lou kati chu. Houin kisa ma kei ka lung hi lou lai tu cha dia. Ipi na, ipi na chu, gam mi lo, gam kai lo, gam mi ho, ma ko lo chi vai, ko na ko lo vai, ka chi na chi na mi lo. Ipi ti ta. Ipi cha future ni ken, na sa ta pastor kai pon, KCC a natong lou kahi pon, kana pon e pe ta ji tui chu. Ya chu mun cho ding hi, houin sa jong kiti ka chu mun cho ding hi, kana ti ai. Hilai hi, Pu Paulun Mate, ama hin kan cho lou ta. Ka cho le ve, sum siki ka nei lou chu. Ya na ti la ka sang ko, na ni pu ka cho le, ka cho. Sum nei lou. Phai lang ka chen, i pau i tu kong lai ka sei le, sum um poi. Na ni nu kong ko la kisen le. Ya lo le lang ka te le, sang song di ba ma le poi ka. Tunin ka ni nu chon le. Ka chan sa private a kun ka sei no me. Ko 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 ko. Dam so nin tin Pathen phatthei un tin. A ki phat nei ma he. Ya chu sang song ni ya ma kun chu kan la. Ka hung a, aval chu ka hol kit uva sang lakh khat le sang som thum ka pe u ta lai. Hichun ka ninu Maruti hi kan la pi ahi ta, Maruti chu ti tho ahi, anu ka sei lou ahi. Ka nao boy Maruti hi, ahivang kan la pi ahi ta, hichun asa ding aum ta, kihol la hou in ala, sum ka taisa in jam lou. Hichun ken lungthim ka bol e. Ana kisa o KCC ten ka ti asa kit ta poi. KCC ten in jona ka ding sei ding ni. Ni khat a song ka kan dong me ka ninu sum chu adong a, asa lou ta ve. Ka kipah e. Abana, che Gopau, abana hi Gopau ahin. Houin chu kisa a um lou le, iram Central Church ni, kei ka kipah lou chu. Ya chu lai lakh khat le sang som thum, pau. Gol i gol ngai ka chun, lakh khat le sang som thum ka pe ni ahi, ka ti. Hiche jong lakh khat le sang som thum ka pe ni, jong ka pe ni ahi, ka ti ma chet thi lou ka ti. Leo ma, ipi jong le, min lakh thum le sang som nga, oi, tu tang kai ma, tu tai ti ko a. Ka ko a. Na la lou de. Pathen in ka thi na bu le pau. Ani chu Pathen a na tet bo ai le. Ila ka lakh ni le sang som ni tung sang a chu. Lakh, ila lakh ni le sang som tung na men chu. Pathen in phatthei na boh e, Pathen in mun, houin maicham hung na la tu lo chu ka ti le. Ama jong kigel le lung bang, mipi ta na ti. Hichun ahile, sum jong ka tu lou poi, ka nu jong ka ta ka hol le, che ka na le, lakh khat le sang som thum kitu chan, ka mu na chu ama jong di jin. Sum ana pe tu, ti pe lo, hi nge ka ta, agreement kan chi pe ta. Sum la, finance ka chi kit le. Am ta lu ni chun. Akicho thei kit pon, chulai chun eihon kigen thei tun thu be le, ka private a ka cho a ka bol thei. Ahin, akicho lou kit tapon. Tuna, ka lunggel a, anu ko na ta chu chi kicho lou pa. Alai ko kitu chem chelai ka lakh khat le sang som, chi chu agreement ka chi pia finance sum la ka chi la ka la pi ko ta. Hichun, Gopau jong ape pe chun. Ahung in, sum nan pu ta jong, imun ni te pi o te tin, pi no kan pu e pa vai pi lo nam, pu se ten, i u ta, i ape pe la chu. Minute 5 jong ni lo a chu lakh thum le sang som nga ke ko he ke lakh thum le sang som nga ka bai pa chu. Hichu ji hin ka gel a kai le future ding hi, chi Christian Church, chi vai a pawl vang hin, Central Church sai vang hin, amun a ta lu ye chun. Houin, mun ding a kicho lo ta lu ye chun. Ai ti jong na kisa lo ta, ai ti jong kigel ta, amun a neo ta ye chun lai ta hi. Adena, upstairs a kisa lo ai le, mun ong loi tai. Anoi hi, gampi center khat ahi chun, KCU, KCM, GMS, department ti jong chun, si chun, office in ti ni man chung i ho hui kai kau ti. Ka tin si chun, lai jong chu KCC tam lun. Houbung jouse lam kau jouse. Ka pe. Ya chun, Pa Lamsen to, An me, ka chon in, an me kong te bolin, houbung lamkai jouse, kiteng le pastor jouse. Gamkai secretary kibun, Israel chun pastor, ita, aum lu ta lo, i pastor pa, pastor ngam le, ama hi ahin, hi chun, an ti ko in chi hi, kin sa ding o, kin sa ding ke o le chun kai na ka ni ai. Na hon office gamkai khat ahi chun, na ki meeting na tiu. Hall le na kitu na ding veu, chuteng le church chair na kitu na ding veu. Room khat ka kila pi na hon nong paisa in tu pi ti hi kana sei. Akipah soh kei min ahinla. Beichan na ji chun, koima cha tu ma tu am ta lu chun, cha chun na kibu ding tu pon. Ahi ni chi bu chu, ahung ding ti ni le ka chu, houbung a kun jong mi chang a bel chang bel jong som a tu loi, cha khat tu loi, ahilou le cha khat tu loi, sang khat tu loi, am me. Tun jong ahung lu, ahung mai le. Amaho chunga Pathen in kipa thu kan sei ahi. Hiche a kisang, tun a kitu ho, chu alin ta lu ye chun, insung a, so, ahung kidong in, chi chun sang som a kitu. Hiche ka sang som a kisu to masang chun. Houin sa reng a mun neo la kita ye chun, hilai hin, in se, bana min pau na chu, chu kun pe chu, bi pai chang ho chu, ku ta ya ko ma ku, ka yu ka se ya. Kicho bai bi mi na kicho ya kichu ta ma na chu kan ya la kan ku pi ne ka te la, kipa se ma no. Sang ke ni pi la ba sang ni ka la chu sang som nan to lo, tun chi ma ka ko la ta. Sang som a kong pe so. Min kol ka. Hiche chun ka staff, keima staff min thang ma, KBC lai a Bangalore ma. As, oi phone a sa ba, America ko le la na sa pi min. KCC te ho sa ni mang chu ka sa, kei secretary ka pan vang keiho hi. Ijat sanction na bol ho hai pu ka ti la. Crore 1 le lakh 50 te, ka kin ni te chu. Kei a sang hi. Sang hi chun lottery kan tet ta loi pu la bu siam to. Kangpokpi a ka lut u. Ka hung lut a insung a ka lut in 46,000 ka non ta. Hichun lottery ka lut in. Pai pu la bu siam si ta. A lottery kilo jo ba ipi ti ta prize wa thum ta pu ta. Pathen ni a nan pe kum ni min. Kei a ken ka he nai lang ka ti, ipi ti bol lang ta. A kiju ho sisi hi, a kiju la ho ti na bol ho sisi hi lo lo. A kiju lo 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 tu le ka ti. Kucha dong, kucha ti ta hi ka ti chu. Group ka lam ka sisi a pha ka kan sisi te ho ka chang ta. Iyo yo ki bol lang tu 46 kan mo ta. Isi chun sulang ka 50 mo ta. Isa chung ki pen chu lungset um ta chu. Hia chu ken ka toh chin, ka houbung hon toh chin. A pe lou lou chu, sum pe lou lou chu, a kaisah da ka ti. Ai ye, a pe lou lou ka kaisah lou me ka ti ti. Ye chun tu chu ai mi, sum nan pe lou ai la, ka kaisah lou me ka ti, an pe lou chan ma, an ni ko mi ni ko. Hia chu, pa la ku se lo, ko ka to lou la, ko na kaisah ko ka kicha da lo ko ka to ai ye. False to. Pathen thu toh hita, akitoh lou jong le. Ahi tabang khat chu aum lou ahile, ti ni a thu sa hi, ti chun, kitin lang kini, ahin chom pon, abana chun, an ne hom hom ti bol kin, hom ko ai bang chu, asia kai ti tu ke le ka ti chu. Ka tu pai chan chu ka jong ko, mi na chu ka kitin sa chu na. Ta chun bol ahile, ka jong ti mo, aban chu, U le nao, u le nao tile, loi le pai tile, outside, outside tile, ya anei mo. Hilai a ho na kai mo hi, loi le pai ho. Tunin, Hungam, alim ka um ni in, ka ku hi, so loi. Si chu na mo, keiho nong 10,000 ka tu loi, 10,000 tu loi, hung dimset ta ve, chung ba kipa, boi le, keiho, keiho le, ku sei sa ti ka, kuma, sil tu ho pa ti ka. Ha? Phong ke, amaho loi in 10,000 10,000 man tu le. Kipa um ka sa le hi na, tunin amaho jal nung Pathen ka thum ahi. Hiti chun ahung kibol in, hia chun, phat phat ahung kichen. Ahivang in akisa loi jong chi kichom pon, houbung hi marup bol de, antin seisa an pura kan. Ti ahung ches mat ke hi, marup bol de. Houbung a ka kan kam ko la dang si. Na paisa na thu lou pe kan ti a. Chun, ahi ti chun hung kibol le, lakh 10 chu marup hung kibol le, cha chun hung kipen kit ne. Jo thil nang um ta pon. Insung a ve ve la kipe mai ta. A tu loi tamtah tah kitu loi, lakh khat tu loi min, lakh khat, lakh ni tu min. Hiche chu ahung kipen tan. Houin chu aban ban hung kichal tan le. Sa lou chu hung hi ta pon. Hiche chun houbung committee ho. Tunin lungset tah in a last a tuchan dia houbung committee a ipen ti ho sese. Building toh. Na bon mi hung pin ta lou nam na chi ba lungset tah in. Na chung ba kipa thu kan sei ne. Kin ko ta yo lungset tah in. Houbung committee ho yo local a. Am lou le am mo. Ding no so ke ta. A kicha le mo. Kipa mi hung te. Amaho a kan na ya lai kicha ki loi un a mi ning pi ma. I chung piang ni lou le amaho ni pi lou le ki lungset hi. Abana chu na seina chu na paisa am ta lou chu. Handloom koma. Ipi ham, nangma dukan bol nei chun manjah ding tamtah mi chol jouse na poh ding, na sum kihol sah ding. Hichu na lut lou le ti lou hi kati a jeh chun, handloom in finance a, asum a lou lou ma ni uan tua, dukan a hon tua, dukan nong hi, mang ni a ka lai ta, sum kipe lou lai. Ani na chun, Pa Lamsema jong hi lakh 1 le 50,000 sa lou lai. Ka bol kit le paisa kit ta lou. Ela mu sung kipha le chu ya, pen ti ho kibol le paisa lou pet chun, Simula ka chi kit nu pa lu ngam to. Pa Dempa ko be pa ka chi min Simul nga lang ni ka la min, so ya ni ya ni to in, ti chun tunin Simul houbung chunga kipa thu kan phon e. Hitia jong kibol la, Houin in hung kisa hi, kigel a le lungset um tah. Veichat jong alui pouvin, a houbung sunga chun, mi vet ding chun, ahilou le nasatah tah a um jong le, koimacha atoh doh ding, apat a tong ding um lou, ti a kasei ti vang chu. Hia chu, ahung kibol bol le, Pathen in eipen ti uva tunia hi. Hichun ken achaina hin, ahung kibet ti chu atah kasei ta ding ahi. Katoh lou chu alhing tapon. Lungthim kong jan kai u chu kai u thei tapon, kahung kigel lou khat chu khat kan gel lou ahi. Kani ma ka la pan chun, kichen tin phai langa KCC hon, bulpi langa hon apet ho chu, apet na uva chun, thi, gari khat kilang tin, chuteng le, cement gari khat kilang le, char le, chun kan gel, kachen, kagam pa ko le, kha su lou kati la. Ma chun, asu ta, asu nom e, asu ta, kati, pan su nin, ti chun apet na uva chun ka la ta. Kei chun lungthim kabol kit chu, KCC te kisahna me ta kan da la kit chu kati. Gari ni kan kitol le, akhat ni mai suta. Kalong a kasim chu kapei banga kha kati. Isu lou ni la. Ahile kalong pa nong ka phone number pa het lou ta chu. Dukan nong ka het lou. Anung ta yo la kai ni tangin. A phone chu kitu in kei la fai kai ni tangin. A phone number chan nan do in. Ning sa lou ve ti la. Sa lou ti ta lou. KCC te nan sa ta mo kati la koima sa um ta lou. Ahile kagam pa koma sila kin tui bong chu ana pe ding kati chu kin sang kati ko ti kichai kit ta. Kei kasa kit ta. Ang kagam kasa kasa ti chun chong chu kipa me. Achaina chun, kagam pa chun kakichim bol bol na mani ju tai. Achaina chu kei jong jo ding ka tai kan bol kit ta. Tahi, no, ipi pi, hoilang, ama sin to ti ka nam nai. Tuibong chu kibol Central Church, Jiribam a hin mo, hin tah tah sa ding choi si chu, va program a hin mo, so kei ngan ti choi si chu, ti lo ni ya, ti lo ni ya, ti chu. Tai chu ka gel ti, ati ka sa. Ti chun ken lo, achaina chun lungthim kabol kit in. Achuti a, tahi, pastor pa, lo hi kape tung chu, chowkidar pa lo kape na dang si vang, KCC ang tha tapou nge. Kovin kachai kapa pa kati lama ang tu, aphai, pa mi chung chu, KCC na panpi na ve tin. Amon, rule ka na panpi sam, tunin ka kipa non chi, chi, chi le tin. Tunin nong, tunin mo lo ve, mo ve. Hilai mo ku tai ka ve, ka ve ha le ta. Hilai mo ku ka ve ha le ta. Si mu ku pa yang pau te le in ko la. Pi la lam kitung ni, khom kitung ni, lai a khu sat chung ni che, kalva chu a khu na la si si khu khu ding. Lot mu nam tam ni la. Ama na chi phi la ding, ta jong hi ti ho hi, pi ti a tu na chu ken ka se, ka ho ya chu, ho ho ya chu, no, ho mi na, no mo lu lu lu, an ye pa jong le, anu ka na kan ni ve, chu ni ong tam kan de ka ti ai. Ni hi ong tam ka se, kun ka gin cha ta ni. Ai chu si no exam jong min amo jong chai lai. Hia chu mi tamtah hi keiho jong kati mai ta, kati mai mai ta. Hia chu chilai hi, amu nam talou hia chu, hilai jong hi che, Hovin level a hi, sat nung kile lai lama hi, lot dan a hung kipon hi, chuteng le chun, lamkai lam kapi ham lam, ipi kikhop na jong la, mu hi, achak a um ve ta. Ahi, KCC paisa hi, kolanga tha le ho jong, ahi to, ahi ho la kitha talou a, a lom lom kitha, kan doi si ba kimang hin, hichun, bulpi lou a, tua lou kipa le ji kan phon hin. Tua hi kasei bang a hi, paisa hi, kin finance lam chu kai pon, nu pan, nu pen, pa, ki pon nan tin, ahin toh dinga program ho hi ahile. Tamtah um nalai hi, chu mun jong hi, ahi hi ta, ti chun, hiche mun hi, ni le di va chu sa chun te, hilai mi ang khat lou ahile. Tuhin, eini te chu, ani ti kasei hi. Hilai ho ni kisei le ni ya ki pa lou hi. Va ko kam kong ke lo le ta sat ka sum de lai ko home extension ka ko. Ti chan ni sum na lai. Pathen, Pathen ni ti wa le si na hing na lai kin. KCC ken, e ban bin ti sa na la ko yong kai ko. Va pa me tham yong kai ko. Ani ti ka sin ko. Ta he chunga bo be lam ta lo yong ti kai no ta so fian in tha la. Bin ka ti sa na la ma si ti sa na. I huri kim kithen lou, hoiya kai nom le. Maicham thu e ma, Pathen thu sa thu ma. Hichun hiche chu ahin, hichun ipi jong le maban a toh te ho program ho, tam tam choi si ho, bulpi langa ho nang gel them them u, hiche kam maban a hiche ka ni amun neo te jong le, aban a kasei ho hi, pa program ho hi choi hi, isu ko le Pakai le kan temin, Sei ding tamtah min kin phat tam sot lou le, i phat ngau ding ti lon te hi chun, i san chu ha sei ding tin, Igel a, tuni a hitabanga hung kipan a, 2000 a hung kipan chu tunin Pathen loupina jal in hiche hi, crore val in hung kisa lhon chu hiche hi Pathen panna jal le, khopi lang ho panna jal le, hiche chun Pathen pao Pathen loupina chang tan kakipah e. Tuna bana, phat hong program a chun kisun in, hichu bana hiche hat diu ahin, hiche kah chun, ajou le phat hin mang dinga phat hin thum ho chu hin phung katin, akhatna Pastor CH D Mate, Khongsai Veng ahin, aban le B Aizawl Christian Church ho ahin, aban le K Munhoi Christian Church ho ahin, Molnom Christian Church ho ahin, Pangzol Christian Church ho ahin, K Geljang Christian Church ho ahin, chule KBC Kamjong number 8, Pastor pa Reverend Thangleng Haokip, aman phat ahin man ding ahin. Hijeh chun amaho hi, itia kahin kou ding kahepon, phat kilemchang nungjui kahin kou ding jeh chun, kigongsa a um jing leu, hetsahna kahin nei ahi. Tun phat hong program a kisut bang chun, Manipur Synod a phat hin kilai tin, hiche jou jou le, kitol nungjui chun aban ban in welcome lou ding cha le, kipa um tin. Ni loupi phat kipa um tah eipeh uva i Pa Pathen chu, amasapen a in thangvah kahin pe. Hitoh kilhonin, tunia Pathen thu, i pu ahin, Pakai lengpi leiya, atoh khompi, mun chom chom a kona hung, pastor ho, houbung upa, mate ho jouse. Chuteng le, chulai, houbung a kikhom, chuteng le mun chom chom a kona ho jouse, nabonchauvin Pakai Jesu minin, kahin limsuh kahi uve. Tuni hi, Synod, KCC Manipur Synod, akhel a, sei ding tum jong, kagel ding pon hijongle, aphat chu kahin mu ahin tin, hiche Synod phat a chun, tua, lamkai pu in ahin sei. Thinlou ho jouse chu, chuteng le thinlou um jongle, kipah hom ding, Synod phat a kona thinlou um jongle, kingai tapon kati chu, kahin sei e, hichu Synod min a kasei thei te. Chulai, Tuibong Christian Church, Tuibong a Christian Church, kiti hi, 1987 kum in, chulai mun a hin, ei kisol in, hiche chun, kikhopna ding jong umlou, kikhoppi ding jong umlou. Ahom lai tah chun, imacha umlou chun, ei kisol. Hiche chun, ka um in ahile, mi phat in Christian Church kiti chu, adang dang houbung chu aphai aphapoi tina thu in, Christian Church chu tohkhom dingin lunggel sela anei u. Hiche lah a chun, Pu Simchinmang, chuteng le Pu Kichungsei, Pu Thinlal, Pu Mangpi, Pu Jambi, kahe, amaho chu hin, tonsot kama dingin, eina dalha tauvin, hiche kahet chun, tuletua, Pathen in hinna damna ape, Upa Hepau, chuteng le, Sopi Nethang, aban kit le, Lhunchinmang, amaho chan hi, ahinna damna lai, ahin tin, atamjo che ta. Hicheng toh, hovin jong umlou, imacha umlou, lamsa a kon, Pu Gogo Gangte, aman workshop, in sol, sol khat abol. Aden khat chu kala, min cha chu na kai. Tuni hin, hiche tabang in hi kisa tan kati jong, kana gel pha poi. Hijeh chun Pathen mapuina ho jouse hi, kangaito le, Pathen thangvah lou hi kahi pon. Thangvahna, vahchoina, loupina chu Pathen chang tahen. Abanin, tohkhompi, houbung sunga, gam sunga, mi ahung kalson tampi um intin. Chulai a chun, Churachandpur District toh Chandel District, Hangam kai tin eina kipohsah e, chulai mun a kana pansah. Hichan a chu toh ding jong kihelou, sei ding jong kihelou. Min ivet le, ipu ipa te, uilua e bang ati bang a chu. Tulai chu Christian Church kiti chu koiman ipi ham ti hetlou lai chu. Kei jeng jong chu koiman ipi ham eina jong. Hinla Pathen in amite lungthim sunga thu asei a. Christian Church kiti chu atahsan, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng mina baptize changa Jesu Christa hung kit ding tahsan jouse thakhat ahi, koima chom a um poi. Tunin jong koimacha achom in um poi. Christa tahsan jouse thakhat ahi. Hiche nia kavang kum a, tun kum 33 le kum 1 ahung ta. Tunia lasa hung hi ho chu chulai chu ti jong ti ko ma in Pathen thilbol ho ka ngaito. Ka kipah in avel in Pathen ka thangvah e. Hiche chu chulai mun hou va ti la. Houbung kipat dan chu abana jot ding tampi um jong seidan ka ti. Hiche laiya thilpeh hung kidoh chan hi chu mopohna kana nei. Tuni hi Pakai building isa bou tan, hiche hi Pathen mapuina hi kahe. Avel, avel Pathen ka thangvah in, houbung mipite chunga le, nei le ga tu ho, lungthim le taona ho, kipa thu kahin sei e. Athum chan ahi. Tuletu in, Imphal khopia, Khongsai Christian Church, Town Church mopohna eiti in, Synod Jesu. Kouna lekha akimu ding hi, Khongsai Christian Church houbung lamkaite chengin jong khohsah ahi. Jing le masang in hung vaipon uvin, kipat masang ngei chun hung lut ta. Jesu. Houbung mipite jousen jong kakipapi uve ti vetsahna in thilpeh neocha jong kahi thei, kagel uva, ading ham tia, kangaito kham kham, kahin pe to. Kahin to to chu, houbung lamkai, in chu hen lang, chulai a houbung sunga mopo, houbung pa, houbung chairman, houbung secretary, hichu eimu san ti, hichu, akai na kai ti, he. Hichan chu Synod min hihen lang, keima hiche lai houbung a council masapen, alhasate lah a, ami mo pen hi kasei ding chang khat chang ni kasei. Kaumna houbung ngailut thilpeh, hichan, hichan chu, keiho phat chan chu kati, kei Pathen in phat chu. Tuni, tuni kave lai le. Mang toh tilouvin, Pathen thangvah dinga lomtah mang kati ahi. Houin hi, ilut khun uvin ipu uvin taona asei doh tan. Tua chu Pathen, Pathen lhagao chenna, mite hon, a Pathen hou, a diu mana, isa doh ahi. Kivah um jouse ahi jengin, hiche kin manna dinga adih kiti a, Pakai suna katohpi, Tuibong Christian Leaders Fellowship ahilouva, Tuibong group sunga ahilouva, gam sunga, pastor ho jouse, nabonchauvin kangailutnau, kajanau salam kahin pe uve. Chule, houbung upa ho jouse jong kahin dem uvin, natohna ding boncha natoh lou mai thei jongle, itohna mun cheh chu mun kilom tin ti gel jeng utin kingai thei utin. Chule Kankai sunga tunia mi tamtah hung hi ding ahi. Ahi thilphoh tah khat chu, tunia hi Manipur sunga pumpi a dinga exam ahile, Lamka a seitan, pastor ho jouse hi, hiche exam natoh dinga hi, mun chomcha kisol to le, tunia hi, Kankai sunga pastor tamtah hung dinga kigel hi ahung hi pon. Hiche jouse, khatna chu khatin mai in, kigel le tin, tuni thil chu kigel lai le. Mi tamtah jong, alungthim jong dam in tin, atahsa jong dammo ding kigel in. Hitin, Tuibong houbung thusim hi, kisei le sao a sao ding ahin, kei a gunpi, nukhah pi kahin. Themcha khat gasei kate. Hiva i dindohpiu Pastor Dokhulun hi, hilai dinga amasapen ahin, hilai tohmun pu hi, gamkai center, gambi center, chule town church ahi jeh hin, Pastor ni hi mopo jing peh tabang khat chu ahi jin. Hijeh chun gamkai secretary masapen hi, Pastor Dokhulun ahin, abanin Pastor Haojakam, ahilouleh Pastor Doctor Satkai, chule Pastor Ngamleng, chule Pastor Lalsei, lukha pen kei kahin. Chulai tah hin, akitam cheh in, hichung chun ahin, hilai hi town church ahi jeh chun, hilai pansa hi gambi toh pu tha chu kium cheh jongle, town church hi, town church dinga amasapen hi, kisei lang le tunia pang dinga hisap thei hi, gel thei hi, Pastor Thangkholam Jongloi ahin, Gotlang ahin, Gotlang chapang cha jongle, chuna kan sol hi, ama jong mi palunggel tah in, amana ho la ta ho jang toh kitu in, genthei hahsatna, atu paso tu banga hahsatna tamtah ana tu in, tunia hilai muna hung ding, program chu mani hin jongle, hon kibol tho in, ama jong hin gel kho le dingin, hilai muna dinga, tu sung ho toh, tu thei ding kitu a, Pathen musit in hu in kisa toh te, nong thei, nong thei hi, ka phone ka bol tho hi, ama jong ama kihei pon, ajeh chan kitu in. Tuibong houin kisa pa kipa jal in ahung in ahile, Pastor Thangkholam Jongloi, isei thei ni toh le kipa um inte. Chuti tamtah um e, kai chop chop a kan pun kan sei ding ahi. Chu hin tin, i chop a lah hin, ka sei chap le, ka pan, ka pan a sei ka pan. Tuibong hi center hilou i dol ahi. Houbung ana kiphut masa le alen jo chu Molnom Christian Church hi ding ahi. An lamkai masa ho hin vainunga houbung sa ding a ana gel kho jeh chun amun amol hi atih tong tabang ding hi jongle Tuibong jo hi center um ding ahi. Ti hi Upa Chinjakhai, Pu Lenthang, Kitoloi, chule Upa Henpao, ahile lamkai masa ho hin nei gel kho lai ni ani chu lut ahi. Ijat chang chal chal ahile. Cha, houbung lamkai ho hin, houin sah thei ahitai, houbung hin kep thei thei te poi hin tiu hi son ahitai. Hilai hin, a gamkai center khat hi chun, gamkai center kitol in Pastor Ngamlet phat ahi. Pastor Ngamlet phat sung hin, iti thu jong kin phat chun committee ka tokhom na pa hin ahin pudoh in, i lo diu ham, ti hi ahin pudoh chun, Pastor ho apa ho akium pon. Hichu sum le pai in hah behseh jeng in. Laitah chun Pastor Ngam, Pastor Ngam Baite apa hi dan tauvin. Ama hung dingdoh in. Iti gamkai center hi a, gambi hi a kium a, gamkai houbung hi a kium a, iti mo pan diu ham. Pan a thei thei pan diu ahi. Ti hi nong kia, ani, hung kitom jat ta ba kan sei. Chuban chun Upa Sapao dingdoh in, leji bol te te ba pha hi, ti hi nong kisei. Leji bin, building lamkai pan asei banga chu, hiche mo kona kha chu, KSO kan pilhauvin, hiche kan bol a ding. Na ham ham hiche chu kan mu sung in. Hiche chu ka gel a tuni hin. Pastor Ngam in ana tauvin, chule Upa Sapao la mil ana thei pon, chule Pastor Ngam in ana tauvin, amaho amel kimu hi jongle, alhau dam a pai te ti ka gel in. Hichu khat ahin. Chule hi chung chun ahin. Hilai houbung hi gambi lamkai ho, gamkai mopo ho, gambi pastor ho, chule gam town church pastor ho, ahilouleh tualsung committee ho, koima puna lou kium pon. Apu sunsun in adivin building committee lamkai puna sei tama lungdam lou puna ta pu hi. Ama tabang banga hi, kipuna soh kei ahin. Ahivang ana kipocha pon. Ahile Pathen thilbol hin tin ajeh in asei sei ahile, Synod chunga lungkim lungtang tah um ahi ti, tin ka ve na ahile, Pathen in aphat in pat sem ahin pui na kilang in. Hijeh a chu jet le veisa en langa panpi thei u hi a um mo ti chu, bol thei sun a bol u hi. Adong khe asuh phat na hi, Pathen in amaho chu ahin manchah uva. Kei hilai ka dalhna mun hi 2014 chu ahi lai in, tu kah a hi Pathen in Tuibung Christian Church a service na koi u ta. Government lhacha lai tah koima hitam. Hicho jouse hung kithokhom uva, tua hi kan sa loi ka mat lai. Pathen in, ama tah in, amun a um ho amanchah a hiche tun doh ahi ti kihe in. Hiche chung chun ahin, ka kipana tah khat chu, hilai mun tah a ani thun a, Pastor Donlun, Pu Donlun, atu chan gei dan pin lai hin, hiche chung chun abul a pat na, ya, ei pang chan in, amun a ho dei bou ti jong le, ipu Pu Doctor Chinlunkim jong. Hiche mun a hatah in gel kho jing, ahung set i kilo jong, aboipi jing ahin. Ahinla, houbung hin ma Pathen ahi chun Pathen a kham behseh uva, hiche ei chasa ahin. Tunia jong ama tah in la uva, hiche kin ti ju thei um hi, ka kithanat le ka kipah le jeng in ahi. Vanga, hiche hui thu kisei popo uva ahile, ama hi sosang a gel kho hi, Upa Henpao hin, Upa Henpao hin. Ama hi, minse jouse kipohsah, minphat kipohsah kha lou lai ahin. Chule ama chu a lhaset lungkim lou lai ti in, houbung gel kho behseh jeh a. Hatah toh bang ama kipahcha ding lou, koiman pahcha ding lou chu ahi. Tunia houin pahcha nau kisa lou a, ama dam lai kha ka lai. Ama jong lungthim dam le in tin, Upa Henpao lungset dan in din doh pi lou kipah in ti. Ama hi, tuna dam lai hoi kha lou hi le. Boina kai lou le, pai ma pu ma kai ji. Chule, ha, houin le pu lou jong kikhel behseh kibol lou mi khat chu ahi. Ahi chaten, necktie no pi lama slipper a lum ji ji ta ba. Na palai ma smart ta houin kai pi ni ma ti ba he. Houbung a, apan la ho jong chi ta la na ba, adin to sa ahi. Hichung chun a, hung kitol tol a, mi tamtah ngen ka sa na mi tupi. Ajona hi a tu tia church building committee hen lang, chule, houbung committee hen lang jong le. U le nao tamtah ngen ka sa tamtah in tupi a. Ajona tu tua houbung committee ho le, building committee ho, lungset tah in, in din doh pi lou ti kipah um inte. Kipah ume. Sa me ti, kithangat me ti, nangho jeh ahipoi. Atah masa ho ka mi lona, ka kan ti na ho jouse hi, Pathen, man man ta no, no nan man cha ve, tin ka sei. Tahbeh in Pathen amangcha uvin, lekha kajih na, tua hi houin asah doh pau hi houbung houin sa ding ahipon, chule lou ding ahipon. Apehna church committee ho ahin, houbung mi ho ahin, ngailutna le pehdohna, ahilou le khohsah a hausat jeh uva hi, hichan hi Pathen amangcha isah doh sah uve ti hi, kamu thei in. Hichung chun a, Gamkai Secretary hung kitolna hin, amolpen, tuhin Gamkai Secretary katina, Gamkai Center kiti chu tia, katin thei Pathen kathangvah e. Hichung chun a town church pastor kitol pen tuhin, Pastor Henpulen, Mungsai ma hi, hospital a um in, phone le jingin, ahung kitol tol in pastor ala, ana sappi ni le jong, hon jong le. Tuhin kapu pa Pastor J Mate, Pastor Jangkholun Mate, tua hi, town church a pu ahin, ama lou pu, pu ham, pu na pa, pu ham le hei in, abei si behseh in. Ahijongle tunia mipi la ding pi ka nai le. Pathen kathangvah mama jingin, ama jong damlou in, Pastor J Mate, ya in in top le kipah um inte. Hichan hin, tamsei kum katin, tunia, pachat to lom tamtah imu uve. Houin sah le, na sum le pai le kai jouse le. Hicho jouse Pathen in eituh uva hi, Pathen henai. Ahile tunia, hichan hi pha vang hi, Pathen koma kipa thu sei ding a lom tah ahi. Hiche kipa nikho a, agimmo seh seh louva, jen le ka houbung lamkai ho, houbung mite ho, lamkai sunga houbung ka nai le. Tolsung houbung le hung uvin tin, Singngat gamgi a jong hungin, chule gamgi jouse in hung sukei le le, kakipah lheh jengin. Hichung chun a Pakai chun a katopi a le lang kasei hin, hilanga tu ho, hilanga la tu jong le, pastor ho jouse, upa ho jouse, bela ho jouse, lungmong jeh uvin, najung cheh uva, avelin, kipa thu kasei in, Pathen kathangvah in. Hichan gei eihin mangcha uva, Pathen loupina changin tin, amanchah ho jouse adoh jat Pathen thu ahin lang, Tuibong Christian Church, Pui Tuibong Pathen malsom jing hen lang. Hiva kajih bangin Gamkai Center hi chun, Gamkai pumpi homa, mi jouse um theina uva khopi banga, mu thei ding Pathen vang tahen, kei kipah e. Mungsai veng a kona hung Um sese jong ding jong ka ding o, khompi lamkai. Sai, upa Lam Tang, upa Suthang, upa Lam. Chuteng le KCM chairperson, MC ama teni, keiho cheng kai ve. Pastor Thangmang, Satpur Gamkai Secretary a konin, kipa thuseina chomcha phat in manpeh jou tauvin tuhin, Gambih jouse kiti program a chun, Gambih jouse a hi, Churachandpur Gamkai a Gambih ho tina ahin, chulai phat mang dingin kahin kou dungjuiyin aban ban kikal leu chun kipa um inte. Akhatna, Sugnu Gambih. Singngat Gambih. Lamkai ho le, Sugnu lamkai ho. Tunia, hiche Tuibuk Christian Church, hinsuna gamkai thei dingin, amasan takin kathangvah e. Tunia Singngat Gambih a, program hi kamu kei jiuvin, ima jong kakihou man pouve, kakimuto man pouve. Ahivangin, itahsa beh in katao te tia hi, kipah le sana kahin mu ahi. Chule tunin kei jong kahung lei u, ima le tani khat sa pouve. Hijongle lamkai ho, hali pi le kipah le kipah le kasei e. Chule, Singngat, Thanghoi le Christian Church in. Hiche Tuibuk Christian Church in suna chungchang a, kakipah mama uvin, kipah le sana in. Thil themkhat kahin chai uvin. Hiche kipah le sana hi, amaho te upa te le ni la te le. Ban Henglep te. Gambih vang, nikum chan gei chun Gambih Churachandpur in kana kaloi khom in, 2018 tukum a hi kahung kihou khen uvin. Hia chu kihou, Monom a kipat a, Ailang kai sese Gambih kana kahung e. Gambih vang a chairman pa le secretary pa hi kahung e. Hia chu chairman pa le PA na siu in. Gambih vang ho hin. Kakipah le uvin, eikimin na, silvai thil pha, thil mantam tah, kape nom le, ahinla, kagel dan uvin, houin hi atha ahin, asunga hin, work ho hi um ponte, atha in alai chun, Christian Church hi phat kitoh a chonte diuvin, hiche phat kitoh a chon theina diuvin, Tuibuk Christian Church hi, Gambih vang in, Work lo khat keu ti tong ti ho tha ni. Ni chun te pa in choi in, houbung a lamkai ho pen pen in, pa pen san pi le, kan in. Athil hi, thil neocha hin, hijongle, kipa tah a, san pi le, kan ni kan choi. Pathen in David chu leng loupi tah mai ahung ti phat in, napa khelngoi thinna muna kona hung puidoh Pathen keima kahi, ana ti. Hichun tuni hin, hiche Pathen chun, hiche lei changseh ana um nalai, Christian Church ana kiphudoh louna mun, lei changa kona mun ana puidoh a, tuna in loupi tah mai hung sadoh. Pathen in ahin pui, Building Committee ho le Church Committee, chuteng le laimun a um ho jouse chunga Pathen in kipa thu kahin sei ahi. Tuna kin thempu hi, hung kikhom pastor ho ahi, gamtina hung lamkai ho jouse, Gambih number 2 chairman, hita dol in tuni hin nachung uva kipa thu sei kum in, Jesu min in kahin dem ahi. Hichun, Gambih number 2 hi, ajo a sei bangin, Gambih hi athah ahin, chule tuni Synod exam tah kitoh jin, Gambih a loi lamkai ho hi ahung jou pouvin, Kei hi kahi le Gamgi number 2 a Chairman Upa Lenlal kahi. Chuteng le Tuinom a Christian Church a Chairman jong kahi, ani a kahin kop ding ahi. Ana nasa doh a committee in genthei hahsatna tah Pathen in eipuinau, tuna thilsoh thei a eipuipau Pathen jal in. Churachandpur Gamgi number 2 in jong kakipanau vetsahna in thil neocha kahin choi uvin. Gamgi number 2 a loi ho, treasurer pa na kahin choi le phan ti. Ala thei lou, lou nung lou ho ding la, ti lang le phan ti. Abana, hiche kila diu teng le, Tuinom Christian Church a na kapinom kahin pe nalai diu ahi. Pathen in hiche houbung sunga kai ho jouse, lungmon lungmon a nampi uvin lang, committee ho damsot un lang, chusanga loupi jo hoi jo Pathen umpina chang dingin, Gamgi number 2 ten, Pathen phattheibohna kahin thumpi uve, nabon un damsel diu te. Central Gamgi Chairman pa, houbung Chairman pa hin, ken nunga takin, masapen tah in, tuni, Sitavang tina dinga hung kalsong Gamgi tina lamkai ho, chule Shillong langa hin, houbung lamkai ho jouse, Gamgi thalheng in, nabonchauva chunga jana salam kahin bol uve. Churachandpur Gamgi, Central Gamgi, hihen lang, Gamgi jouse, Churachandpur sunga hihen lang, gamkai a dinga, kineppi umtah, Tuibong Christian Church, kilom tah a, tuin isah doh, Pa Amen. Gamgi in jong, akikipapi in, ahinla. Kakipah e kati jing chu, ahithei pon, kipah vetsahna chu neocha kapeh ding ti chu, ahi jeh chun thusau tampi seilouvin, Gamgi Secretary pa hung in tin, chule GMS Secretary pa toh thilpeh neocha kapedoh leng tin kahin kouve. GMS Chairman pa toh. Houbung lamkai ho pa. Hon jong, kakipah uve, ti vetsahna thil neocha hijongle, imu te kam kam in thil neocha kahin choi uvin, GMS Chairman pa hin choi in tin, houbung lamkai ho pa, kati kahin val tin, sula ti lo kati. Tuki ho pa chaina, Gamgi a dinga jong, a ti la kan ti, kan ti. Chun tuhin, itouna sot thim tan, thu ngen ngen hi chun chim jong chim mai thei tan. Nungah ngai hin, Tuibong Christian Church, KCK, nungah Irene a konin, Pathen vahchoi la ngai tin. Tun, Aizawl Christian Church, aban a Keimonhoi Christian Church, Mono Christian Church ho hi, Pangzol Christian Church, Kegaljang Christian Church le KBC Pastor Reverend Thangdin, aban ban kha le chu. Kipa um kasa in, tuni nikho Central Church Tuibong, tunia hi katong hon, thilsohna program, kin mun loupi tah, manna chung uva, KOB Aizawl Christian Church jong kakipapi mama jing uvin hichun, thil neocha presentation kape nom uvin hichun, loi upa finance pa, ama hin le, upa Lutong amanin welcome to join lang lang le kipa um inte. Ma, ni lo. Chu welcome to join pa chu kisai ni. Chan chu tante, min jong sim lai, min chu tante, chan chu tante. Keimonhoi Christian Church. Tunia, kilopi tah, Tuibong Central Church, lamkai ho, mipite ho, makaina loiya, Synod lama kong hen, tuni sima ko, makaina ko ni yong le, amaho, Tuibong, Tuibong ya, lamkai ta sa ko tin le, Pakai mina hung lo thei a jong lo chunga, Keimonhoi houbung mipite a jouse kakipa uvin, houbung mipite tah in kipa kahin bol e. Chuti ma le kei tiva, Tuibong Christian Church houbung lamkai ho mipite ho chunga jong, houbung min in kipa kahin sei e. Hitabang, kilopi tah, thil toh chunga hin, Jia hoi ding, Pathen ni cha, Synod langa kona hung kalsuan ho le kamna le lungmon le kipa um in. Hitabanga ngailutna neitah a hung kalsuan kit u. Synod lamkai jouse chunga jong houbung thalheng in kipa kahin bol kit in ahi. Chule, hitabang natohna, thil loupi bol ho chunga hin, keiho, Keimonhoi houbung hi, neocha kahi in, kithopina, thil loupi tahtah, thil loupi ma, thil loupi. Small Christian Church in, eisim le, eilam le, umna, kan bui sung le cha, kan lai. Ni chunga thil pha bol a, Ahile, eihon kache bol ding hi, lunggel lou, houbung mite ho kakigel ta. Ahile, lou le, kajou bol le, tunia, small houbung, Christian Church ho, tuna, loupi tah kahin sei ho, chu, sa sa, bol ding le kajou bol le, jong le, houbung mite ho, Tuibong Christian Church, keiho Central Committee dinga, jong, kei, Keimonhoi houbung mite ho, kipapi le, kipa nan, thil, na hung papi le, ti het, ti le, cha thei kan bu. Bu pa wa, ju pe la, ma pe la. Kona ho, ke ta lo hoi, chong ha ke se se te ni ni se. Mang mo te ti ti da ma. Tamtah, ada mi thil hi boi ti kham le. Houbung lamkai khang kalsuan ho ko, ko kan se ko ni, chang si se yang thai ba ho te ka chang kan ni, ti ho le te ko kan nan. Ti houbung lamkai ho ni, ko ni ya ni, ni na ti ba ni. Mono Christian Church, Mala. Ba um tah tuni hitabang phat hoitah. Boina, hahsatna ho toh eichon khat nom chun Pathen a konin tuni in Tuibong Christian Central Church ten jong tohgon anei nau Pathen in lolhinna napeh uva kona, jeh chu vei a nahoubung Christian natahsan chan khompi ho nahinkho dungjui uvin, Mono Christian Church jong kouvin kahung um tauvin, tuni hin houbung toh kimat a, kum khat sunga dinga houbung assembly kana toukhom nauva chun, kithoina jat chom chom kana nei nauva tuni nikho hi, Molnom houbung sunga dinga seminar nei nikho in kana gong kha uvin ahile tuni hin, seminar kanei ding chun ahung ding bang mi hi katin thei Pathen houkhom ding, Pathen hou ding, houbuh ding khat, hitabanga jona Pathen in apeh uva tuni a, akot honna, thempu jang thacha a, ama in dama hung kalsona tuni a kin program ho alolhing tah a inei na jing uva, Molnok Christian Church in jong, hiche Tuiphum Central Church natohna chunga, houin jona chunga, kot honna chunga, kakipah uve ti vetsahna in, present thil neocha khat kahin bol nom uve. Tunin KCK te jong hi seminar kanei diuvin ahung lhathei tapouvin, amaho jong vahchoi lasa ding ahiuvin, hijongle chang chu ahung mang thei tapouvin, houbung min ahin ngaidam apeh a kahin bol in tin, hichan chu kipa thu a kahin kon nai tuin, houbung a kona pi ding, na thei ding a ding a thu chu man te. Amasapen in hitabang phat pha eipeh a hilai mun a hung ding thei dinga damna eipeh a Pa Pathen thangvahna kahin pe. Chuban Christa thisan jal a kalaibul kijoppi khangkhodol a, pi le pu, nu le pa, u le nao te ho, loi le pai te ho jouse kangailutna salam kahin pe e. Kei Pangjo khosunga Christa houbung mite lah a houbung chairman kahin, chapang cha kahi nalaiyin, Pangjo Christian Church in houin asahna sung uva hin imacha kipopina jong kanei pouvin, imacha thilpeh jong kana nei jou pouvin, ahivangin Tuiphum a Christa houbung mithengte, hiche Tuiphum khosunga um Christa jal a kiloikhomna ding houin matun nau, insung a kikona nahin kon nau jal in, houbung mite jouse chunga kipa thu kahin phongin, Pangjo Christian Church in thilpeh neocha kanei nom uvin, hiche chu secretary pa le treasurer pa hin choi hen lang, sang thei lou khat in hung sang kit in lang chu keiho phat jeng ahitai. Pa Daniel Zam, Christian Church, pa na, Deputy Pastor pa, Tuni phat, Pathen phat pha eipeh jeh in, chule muna ding thei dinga damna le semna eipetu van Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni hin, keiho jong che kahet diu hin, kakigong. Hiche Tuiphum Christian Church hi keiho kei jong hin nu le pa ana nei kahi. Amavang tuhin gamgi a kikhen jeh hin eina dalha tauve. Thom ho mama in. Hichu tuni a hi keihon kathei chan a hi, thil lentah vang kape nom le vang kanei jou lou jeh in. Kipe jou lou ding tin tua, thilpeh neocha khat kape nom in. Kipana le alhahna ti ding mai in. Ajeh chu gamgi kikhen tah jeh in, kithom lou ding ahin. Nu le pa le cha kikhen banga hi um ding ahi tah jeh chun chu. Amavang jong, eina het jing na ding um tin, bel neocha khat kahung um un, hichu kipah tah a chan ding tin, committee ho team la kahin nei chan chun tin, tuin secretary pan bel jong choi tin, hichu kei bana. Reverend Thanglin in phat ahin la jou jou le. Tuibong KCC houbung miten loupi tah a, nom tah a houin sah dohna chung uva hin, KBC gamgi number 8 ten jong kahin kipapi mama jeng uvin. Hijeh chun kipana jal in keihon jong bel sang khat hi kahin choi uvin. Hijeh chun gamgi treasurer khun choi in tin, chule local pastor pa in hung lah diu hen lang, chule KBC pastor ahung Rev. Doctor Thangboi, chule Adventist man hung dingdoh hen tin, tin pe khom le. Pa men te. cheh le, iti cheh a thi ham, adam lou na ipi ham ti, ihet doh doh a ti, lung ti. Tia tu ti finance na lu si tu finance tu hi, ti a chu. Ti bung mo ni na tu si. Ti jong le, ti keu a ko. Ka phongdoh ni chu, phat jong, ka te a chom jong ti u tin. Hiche, Tuibong a KCC, ahung kiton, ahung kiton, ahung kiton doh sese ni, themkhat behseh lou, thei lou, kati a. Ajeh chu Silver Jubilee jong akimang tai. Hiva chun kei kana pang thei tapon. Accident neo cha khat kana to jeh in hospital. 2013 na chu Silver Jubilee ding ahi, ahi jongle. Houbung in, kibut a kinei lou jeh chun kum khat akibut in 2014 a. Ka vet le sei lou thei lou kati kha chu. Kache khotol houbung jeng chu. Ahelou tampi aum lai. Kache lai Tuibong, kache church hi. Town church he, church hi. Ahethem ding. Hiche ana kibol lai, ana kidoh lai, ana kidoh lai. Center, town church, ti. Hiche thu hi kan chi. Adeh deh ko to lo ko mi wa hethem ti wa. Tunia hung kap kaya, ahilou le, gampi a ho le. Hiche Tuibong te a seh seh dan le. Bon chang te lu a, hiche gampi, gamkai a. Ti. Ajeh chu hiche ana kitu, ana kitu, ana kitu, ana kibol le. Hiche chu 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 chu. 2022 kum chun Molnom hi KCC a. Hiche lai a kipat chun kei jong KCC a hin lungthim a ka kei. Hiche 1985 a hin Hiche Jamkhulin, Jamkhulin ama hi tel mun hoi. KCC a pu pastor. Nin ahu. Chule Satu a pale pale, Satu a pale pale. Hiche Satu a jong KCC. Tun dong hi plan khat ahi. Hiche lai tah chun Tuibong, Tuibong houbung jong hi aboi, KCA kahi. KCA a kium pa chu Thangkhal houbung ahi chu. Haote lam ahi ji. Imacha kisei. Hiche KCA houbung chu Thangkhal houbung ahi. Akeiho sese chu kikhop na ding thei lou. Neiyu pa ti chu si. Ama hin, kei hi, kei hi, hiche KCA kei ka lai sese chu ama in a, kei ti chu si ama in a. Hiva pun, hiva chun, koima sem u ve, ama chairman kei secretary ka. Hiche KCA houin chu kahin lut doh. Tua KBC te houin. Hiche chu kahin lut doh. Hiche pa ko chu U Thang, Next day houlim pa. Tunia ma ko sa. Ama chairman hi in kei secretary. Ahile, 1940. Sang KCC a lut taute. KCC a lut taute. Pau ni KCC a lut taute. Tuibong sesa hi. Churachandpur kum pia ni. Ai ho ni. Tile assembly la pang te te. Senate la pang te te ti chu. Ti chu. Ahung tu ko ta ni tu ta. 1987 September. Itu som. Hilai tu Pastor Dongpu ni, hilai Pastor le, hilai Gamkai Secretary. Ama, chun, tua kasei, tua na kato, Synod Executive Member le, Lethan, Teacher, KCC Assembly Member, amani lamkaina chu Pastor Dongpu. Kati la lut tave KCC chu. Mi 10 chet kahi. Hiche la a chu tuni, um ta. Kati tua, um ding lo. Pa SDA chu ni lo si chu. Um ta lo. Synod in a koti ka so ka hin ko hin. Chulai hin tolbuk khat eisah. Tolbuk khat eisah. Hiche tolbuk khat chu. 1990 kum. Kache ta ka mama. Pathen sosa ven. Lo chu ko. Chu sign board chu. Anu masa ke. Che. Letthang, oja pu Letthang. Nin, chapang o ka sa ya ba ni. Churachandpur Christian Town Church Center Tuibong sai ko na chu. Hiche chu kichen ti ahi. Hiche a kal a mi thang khat a le lamkai a che ka na tu le. He ba che lo. Tuibong Christian Church. Ya, ti tu ba, dam ki dam kai. Hiche hi, kong sa ma ki. Kin ko, ko ba, ko ai ne, ko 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 ni. KCK te ka ko, KCK, KCK, ko la ko le. Hiche, ko ni. Iman, ko ni. Iman, ina man jing lo na. Ina man jing lo. Tua pa iman jing. Ya, jing. Hiche in kisa lai, kan jing. Building chairman pa ni, ani si ka na. No, ka sa ki we, chung to a. Acha, ai ko le, ta ka ke o tin. Kam le KCN no, ka le kam kai KCU ho, tin tin. Ka ka le. Ahi, tin tin. Ta ka ke o tin le. Lo mo jo ki. Committee meeting na ho le, la ya ka mo jo ko le. Ko se sa ka ti ko le. Ai le se ai ma. Ra ho, ai ma. Ta fa lo pe. Committee na bol ka. Nan ngai ni. Ila la chai se se. Chu. so ma, amun chop. Houbung sah ding ti ho, ama in ana cho. Hi, houbung in ana cho ding ti le, ana cho a, ana cho ding. Tua ko na cho. Tua chun, ama hi, DTO, atu le pension ta. Treasurer, houbung sum ching, building sum ching ta pai. Sum ni gam le, houbung ti ne, ama ko na. Te chana chu sum ching, houbung ching. Treasurer pa. Hai ta chu ta ti bol bol le. Atu lakh le sang som na ko. Asum na. Hiti chun, Abung chu, ahung su jep, ahung su jep. Ahile, tua, ding hi. Kei jong kalunggel le, kalungthim a drawing room toh kitup chet. Kitup chong su ta. Tua hi kei jong kalunggel. Ahile, hiche secretary le finance lam kahin na chu, chai lam, 2014 a kahin. Hiche, amasapa ahung thi hi phat a, tua hi, pon to thi, sum le pai, pon to thi, tam thi. Hiche, hi, men, ko na sa le. Atu ni sia, control ni ka chai ta. Alim ti mu na. KBC ka te lo, control ni ta ka. Ku na control ni, control ni se na ni. Alim ti mu na. Atu atu ai ni na se ni ka ta. Ti lo le. Ni, ko nu le. Ei jo sam sam te hi te. Ei bung lo i ka te. I do, i do lo ni. Ni se ka te. Foundation a, abul a kan kipan nau. Achi, ali, o, kan lai. Chule foundation kan lai. Achi, uda ben chairman ban achi. Sum kana to pom. Lottery bol masa le, lottery kibol lai. Lottery hung kibol na tu second step. Tu 10000 ka bol. Le, hiche, ka chun, hoi lai lai a kila ham, ke tu ni le, foundation ka la aku, foundation ka ti ma la aku, hoi ka tu ta. Ko ta la aku sa de ke sum na. Lakh 3 ma la ke sum ta. Ai, ko ta ke ya ho, sa jo ta la sum. Gari 100. Gari 100 sum. Ai, ai, chani ti ko ni, ta. Ai, ti ni ko ni se se. Fencing. Le, chana, batu langa, te ni lua. Ai, so, so, so. Gari 110. Batu. Lakh 5,10,000 ko ni se. Cement ni, akipat lai tun 300. Cement man bag a 300. Ahile, ahung kal kal. Akipat lai tun ti jong le, 100 kisem ni na. Ahile, le ka te le, tu se kam ki. Chai ta la tin cement man se, cement bag sang. Bag 100. Lakh 10 ni, cement. Achi, tukum de de tu, bag a 950 chan nei ta. Chule, Leingoi hi, Leingoi hi, kan foundation a kipat. Ti houin sese, principal yo, electric na, akum pia kichai tai. Leingoi hi kan sa. Abul in, Sero Leingoi ta, 3000. 3000, 3000, 3000, 7000, 8000, 10,000, 18,000. Hiti chu. Leingoi man mong mong in jong, lakh 10 na mong. Le che, che. Chok, chok, chok. Kan singa ti, Lamba hi, ati a le lamba bang 20 te, te jong le dan sa ke. Le, ati te um lou chu, asuma a vel ba ti sa ka. Ba le chu, lakh 2,15,000. Hi, ba ti ti se hi iron bar. KG 1,400 lam. Ti ba sa ti, ya KG 1,400. Tule fencing a ho ti se ka ti le ke ba. Ti ba hin lakh 25,000. Tule thing le ko, thing le ko, ben sa ka ti ka. Ko ti sa su ke kum 10 le kum 1 su ko ke sa. Thing le ko kum ho, kan ma ho ye ko, kum 3 ma le ka sa sa ke. Mu tu ke. A tha, sa ko le le la ke. A thing le ko kum na men ko. Lakh 3,10,000. Le, window le, kitchen pan si, chunga, kitchen pan si ho hi. Akicho na le, aso na. Aso na ho. Ima hin, kom kom in lakh 2,10,000. Le, Thaman, mistri tha, nikho tha ti kati. Nikho tha hi lakh 13,50,000. A nikho tha hi ma la tu. Chadon na, a dong ti ma ne, ni sa dong. Koi la doi la doi le ne, tha ti ko be. Sa le ne ti. Chule, ceiling hi na lung thai na, ke ka ka thai sia, lakh 3,10,000 lang, lakh 7 hin te lang. Suma a frame ko si, si na ko le. Le transport le tang ka na kun lakh 2. Electric le sound. Electric ho hi, apui ho hi khat khat hi khat khat. Na na la ke la ya, apui si ke, to lo hi. Ko mo ya hi electric mi thi to. Ko tu na na se ba ngai mo ya hi electric mi thi sa. Ti, ta ho ke bol sa hi. Ti, lakh 7 ta, sound le le. Le painting a le. Square feet a le le, ka ti bol ni na. 15. Ti ho. 15, 15. A ko, a su, ko nai. Le class kan lo, kem te mo, kem te mo, ko sa. Lakh 5, lakh 7 te sa na. platform ho a, sang song te. Hilai preaching a sang song te. Hiche ho jouse chu, le, koi le ho pa chu mo, le hiche, abu, compound ma chu cement. Tu ho hi lei doh behseh lou, ti jong compound king la hi. Acho jouse bolna a jong hin, la tu, la tu, ni tu, la ni sang song ni. Hiche kom kom hin crore khat le sang song, le sang song. Crore khat le lakh som, le lakh mu le sang som le sagi le som na an le. Hichu, tu ka le to na, tu le ka ka. Ai jong le. Ita chu, ati ni. Tu a chai la na hi. Tu kum sung mong mong hi. Chai tei tei ni project chu kum la ki ta. Mi than sia hi. Sum pat la ki thei a ki pat na. Bank a loan la ni. Bank a sa. Ki a dam thei la. Bank a ki sei la ki sei sa sa. Dam thei la. Mai na thei thei ka mai. Complete chu crore khat le lakh som le lakh nga le sang som le chang. Complete ahi, ati sa lakh som nga le lakh thum le sang som le khat. But si lo ni, khunia na houin khat sa. Chan chu sum din na, Tuna banin LC Christian Church ten Pathen vahchoi la isah ding ahin. Hiche chung chai chai le tuni in thempu, Pu Doctor T Nongkim, Administrative Secretary KCC in phat in la tin. Hiche chung kichai chai le, abana, apa Dougam phat in la ding ahi. Mangcha chule, unau ngai ding chang le, sei ding kei. Nali lama, kakisei thei a, nali lama kasan thei, nali vang ni tin ta, Pakai sumna ta. Tu ta tu. Thudih hi akitoh kha a, akiding kha le, abana chan seh le, kitoh kha le, Pathen in akithopi mi khat chun vannoi leiset a ajou thei ahi. Francis Assisi kiti pa khat hi, apa mihao tah ahin, ahaona pa chu umban doh dinga agon vangin alunglut. Val a kisatna cha chu sepai a nache tei ding ahi ti, gam leiset dan a chu ana che beh lou in. Val a kisat pet chauva chu ami jemjam a kisat lai, kisat tan sao sao a um chu alungdong a avet le, loipan min tha di pa tan jam ti. Yo, kipat ti lama chu yo kin ding le chu kasa chu hin ti mana ka chu ko ko ka ti. Ko le tong lamkai pe hi ahung uvin tuna te. Chu kan ka che di ka u ni to ngai le u ni ka ni le ka che gam ta uvin. Ni ka che ko pai pa hi. Pakai sun tahsan phat na hi. Pathen in houin sa ding ati ni so. Ni chun houin sa ta. Koima le kithopi lou. Kang palai ti ding khat kisem a. Atah a in sagi ko pa chun song in a kasa ding ati. Asong akai chu ve le mi ho chun. Song ta hai ta ta ti vang uva chu asam akhu le a. Angol ka ba pa na sam bo bo ko ba, a bo ha. Ama chu si a, ni song ka kai. Ai, le pa na chu na ni thu le ni thu ni le. Ti pan, ko le sa, tu ni a, ti ching lu la. Ya chu na tahsan uva chu, tahsan na ni le, na bol te te di tahsan tha di le. Hiva ka phone na, na sei jou jou. Na chapang lai thu. Nei chu bu pa te ti nai pa lo te ka ti. Ni ho chu na ko ka ti. Kin piu to ma ko na chu. Apa na kal sun kal ba, ning den ba, a ti chu chu sei sei di. Tama chu, chapang lai ka ti chu. Nane to ti ba ka ti na to na chu na ti ti di. kipan tai chu hi, che kisei. Akisei kilou chu, sei lou chu. Ni kina lou, kiti. Ye chu, ko sei, ko mai ta. Thutah sei ngai tan. Eiho da jong le, tu ka hi. Chi ka chom chom hung lo ta. Thanopna pen u, houbung khel a i ngai u, thu sei jong hi. Tulai chi nei ho le u. Phung khat na khisah na um jong na hi lou mai ti ve. Mo pen pen thei ka ngai tu pu tu tu te ho. Thutah ho ngai. Hiti hi ka sei ngam ka ti. Ka in program na lai le. Christian program mo mo. Apao jong khe thu khe. Na bon ta ka ve ki ko na. Pathen in eimanchah na ho sei le si ko yel na lai. Ipi ding ham itile, Pathen in mi asem, kichimna asem na thu. Atoh ding khat toh sem tha ti, chimna khat toh sem tha hi. Hi, hi kisem dan hi. Kisei pat na lang ding na hin lang. Hi atile. UN me a ti kha ti. Kan vet na hin. Pathen in thil kibol thei lou hi. Ken bol thei lou. Mipi seipeh a, mipi nunung a hei a, adih kabol ding ahi, sei me ti kagel lou. Ni tu tu chan gei a, kahin tu a hi. Mit lou chu kinan te, koima chu kina, kino na thei chu lou ka sei. Koima lou, yoga kabol lou. Lunghang jong nam ti bu na tun ko ni. Na sa lou ta. Ahin KCC na bol lou lai dan na kibol. Kati na chu, ipi dinga KCC kibol ham ti hi. Na ngai pha, chem te ko bu kat kan pun. Kuki Christian Council kibol lou na le, toh kibol chu, ti hi. Ho na tong tha ko in he to. Hichea haosa pu, Lengpui pu pa min chu Seha pu ka hai le le. Pu Thang in, Pu Satse hin, ama hin, sepai committee ana hi. Sepai panna uva hi, government kam to ta na ti. Lai khu mi um ve se hin hotel ka. Chu ki ga bule ni. Lai khu sim ni no ni. Ye ki dei pu lui ta ka ro ko. Akihou nau khu ni mo. Kei in ka chat pai. Houbung khat thu hi Pathen in sei ta, sei ta. Yu nang nan sei lou hi. Kopi tum tum a um mo hi. Kichen hi a, kichen thei lou hi ka um a hi na um hi. Asei hi. Le ama na sei kiu te phun hi Pathen u hi. Ni nei lua Pathen u kati. Kahin dan hi, tunang bu hi bilang kai, kasei pi le, ama hi. Ama le, katum lou hi. Kei hin dan hi, bu lu hin dan. Tamtah kisei ho hi, abon in katin lou vang. Kum 10 val chunga houbung dinga na katoh na hin. Nasei ho hi, kahet na um ve se. Ni unity ho chu toh, kihou man man a. Adeh a tang ho lou, kana kihou chu a chu, khopi khat a. Amaho hin Pathen u hi amanchah uva. Naga te ding na atoh. Hichun kei tahsan ka houpa toh kitoh poi. Pathian melchihna Kukite hindan chu. Number 2, suhmil lou ding. Mi khat thu khat asei le, ipi thu nasei ham ti, Pathian ahet masang uva abangcha lou ding. Ahet teng teng le, anina a chu, ipi phathu ham, hiche nasei ti aum kit. Athum channa a chu, aphathu ding ahile, iti tohdoh ding ham, ichan chu ahet masang uva kalsong lou hi pu. Hichu Christian hita, Christian hina uva hi, hichan thum hi don poi. Christian hi ipi ham ti don poi. Ipi phathu ham don poi. Iti bol ding ham ti he. Ami amasa ho chan chan ti mo so. Koi tabang khat chun iti ho hi Christian ho bol ding ti gel ti ti mi chon khat pa hi a. Vannoi chon na sa ti bol ho. Iti bol ding ho te ta. Iti bol ding pa hi. Hichu iti Christian kiti jong chu kiphatin lou. Ipi phathu ham jong kihe lou. Iti bol ding ham jong kihe lou. Haosa ho chu, bulpi ho chu, haosa kati ho, haosa kati, bulpi kiti chu bulpi ho. Khom langa chu sei ding le tuni kikhopna ho, ti bung jong hi, ka hinkhote. Houtu langa sei ding le chun ipi kahe ti ding a. Kum khat chu kikhen thei a. Hijeh chun kum hi inan put ti le kum khat mo kahe. Pathen lou chu akinang neo tapon. Akinang neo lou kati chu khangthah ho hi pou nati, British ho chu kisat lou a, British a kisat lou. Iga mu la pi ti a kisat lou. Mi jat te nung le British ho chu kisat lou ka lam nei. Burma le India kikah hi ho ka lam nei. Ti a kisat lou. Avan san chu, van nei ti. Ipi dinga kalsat, ka gamla thei pon ti nahi. Ipi phatchom ham, amahon jou le le, pasal chuna ka gam ahi ti phondoh nahi. Ti lou ding ham, agalsat ti chu, ta ipu ipa teu galsat chu khat chan ahi ta. Golhang a nang, iti kin chu hem ti na ke po, ka lungkim na ke chu, nungah ho, nungah ho na. Mi te di thon na la wa. Ken ko, ato sang na ti ke, iti na thu bi wa, ti ko ke. Tadi dia, asa doma sang to koma. Kotum te u kata le ti pa. Iti long ti pa, ti pa. Iti mana bu ni ti ya do. Aki bu na na. Mi in te ni tho wa mi wan, i wan wa mi pa tho wa. Anei te ni na be tho wa ni ma la hi ti. Ya, ni pa tu ma. Lou lou te dinga ti keng ko, to sang ti ku, ti pa tu mo ti na. Ti ho hi, in dan ka ti e. Ti la ta ka tin ti ho na le. Ti kisa ti vannoi leiset vei tu ka, Kukite huhdoh sa kam, kam mo ti to he. Ti na pa tu. Ti ta bang na tu. Christian ihi tiu chu, ana khao ahi, British ho kisat diu a. Missionary chu masapen, William Pettigrew chu. British ho toh kisat pen uva hi, eiho sat ding mi ho lah a ahi. Eiho chu nangman sei kit le, recruiting officer nati diu ahi. Recruiting jong ti, ti ham le, ti le, le ti diu ahi. Hiche a eiho tohna a officer na pan a chu. ti kho an kho chu, amaho kho phalou ahi ti. Mi le lo pa na Kohima lama ya sa le. Kanglatong bia khu, hilai chu a hi mu hi, mo ka ma ya. Ana ka mu le, abo ka mu lo ma hi do na na. Ta ka sei ho hi, thu na sei le, kicheh tah a na he ho, na sei ding ma che. Khona na le na ipi ma KCC bol ho, ti ka sei bu sei. Wempa Wangjulunghang Meitei hi, a in chu na sei u ta, KCC na bol u ta e. Masanga ta nang yong na, Vanrel District ban ni ni a. Keiho, chen na gam ni ta, ani si ta ma ka mai, keiho chu, kibui hun chen na pa. Te chon, mi ti lu, mi ti lu, mi ti lu. Mi a ti behseh ta. Koi ta thu le ne hung ta pon, haosa thu jong koi ma don ta pon, iti pet ta, Christian hung hi kha ti. Kei jong Christian hi a chu haosa ni ko ko hi. Tha khat chunga tao ding ngai si. Kan mi sei sa ko. I a ti le. Christian hi bang ti ka sei lo. Heto lo a, houbung nam thalo. Aphat lo neo kisei lo. I lo ding ti lo. Masang pa na bol masa ho. Mizoram a kon, oi lo na kon, amai lo la, America kon, na missionary ho, um tu, um chen tu tho, oi na lai tu dia. Ipi na ko, thil hi lam min chen ti tho, jong ta kong ti. Jong min min chen tho ta. Ya tu ta kan se. Iti Pune pa hin, Thangem hin, san kun sipai ti. Ati na kiu pa na da mo. Va het, sorkar dan a pui ni ti la, pui ti ti. Puton pa don la, het thei ta. Anao kai vang a kei tin puton pa don ka hin ti he, ka he ti. Amaho tama nai pun, Chassad pa, Gut ti ho la, adang dang. Ka chi le na chun, Tangkhul Pathen ho. Pakai Jesu mina kichen uva, Kuki gam a Kuki chen ho lo suk kei ding ti a khin nau ko. Thum ni ka kinei ti lo ko tu ta. Koi kidam na Pathen ho chu a sei ti ti ham ti na. Amaho masa a hin amaho kilum ta nan lo ding no. Pathen koma ka tao, kum 10 diu a, matric ka pass a, hia chu Christian kiti, mong he dinga, degree le bachelor pan nung mana, ka nei na, chi ka ti. Ka ti a, ka lun in ka sei mo le ya, ko kum ka hen nung ya, ka mo hi. Kei, ka sim lou, school kai ka lou. Nangho kilou a kum kahi kati. Lai, bu kani na. Ni a chin ni a ni ta yang tin tin. Telecom a senior general manager pa ho sem lai ta. Bible ka het nom tiu, Bia ka het nom. Khankho a chu thu het tu lu kibol kiti chu ngai ti na. Hiti chu i khankho le kum kiti. Hiti ka sei pa na to e ho. Hiti e ti le. Akijih na mong mong pa hun het lou le, ko hun ju ke hon, ti sei tu na ti a. Akijih na pa, Greek le Hebrew chu, phatah a kasim ahi. Hiche a kona chu, vannoi leiset a kikhen a, adon don a Pathen kou e ti ho hi, amun a um poi, Bible. Jang kala sei ding. Eihon kou thu e. Houbung khat a i umnau a kon hung a chu, hung kinah uva kitou mo te mo le kikhen uva, adei dei kibol thu e. Bible chun houbung akikhen e ti akikhen. Hichu thu kisei ho, hol chin uva, thusei ngan nei tam lou. Hiche a hi nang hung na suhsuh ta. Kivalsat kei uva kisem ding ati u ahi. Na lekha chu mu ka chu mu ka hen. Ahi chu, Manipur University a hung doh a. MA ka sim masa pen, khat ka min ti, nang ka tang tapa. Amin chu ka na he, ama chu. Kuki te record din pen, Kuki Rebellion kiti chu. A deu Rebellion a hi chu a, thesis a ka sui. Hiche bol chu ka he. Kuki min kiti chu a, sat te min ahi, a lam pu ahi, a chu sumang te ahi, a pu ahi, government, e ol khen. Chu ama chu mo ta. Ahi ti le ka mu chu, a kikhel a, min chu, a kilah lou lou le. Kuki ho um nalai ati na chu, um ding ding ahi a chu. Hiti chu seipi lou a, amang ta ho ti chu, a sut na ding a bol le. Chu na ma sim chu in, le ka mu um ta, ama vang ti ta. Ama nungin, Motbung a college bol ko pa. Isu kiu hen kulin, kita yang te. Ata nung chun. PhD course a bolna MU chun. Thadou Rebellion chun ki. A thesis chu ipi nam ti ka thilna a, ama le ama. Hitan gei ka thil a ti nai ti. A kiseina ding chu defense kiti ahi, English a, a bolna ding ahi. Aman, Kuki Rebellion chu sut dia chu, thusim toh kitoh ahi, history ahi a chu. Head of department nu ko ba, ahi, aman toh chu. Thadou Rebellion kiti hi record na lam ko ne a ko na na la ti. A in thei ta a. Kuki Rebellion a ka la le, ati. Kaya the head of department nu chu. Thusim a um sa, khat na mi te khel thei na, mi te thanei na ni khel. Mi lung le khat in thudih a, asei. Hitan gei chu mol ta chu. Ya, chu thesis chu, reject a bol chu, a kap chu. Ahi lama political department a na bol hi ya chu. Political department, head of department pa chu api jeng lungdam uva pa sisa tu. Ipi din the government loi chu asuhsah u ahi a, ahi sa tu. Mihem chun thu het le, eima het kei hilou, min iten nil ding ham, iten support ding ham, ti gel masat ngai. Mi manchah khat u a kum 60 hi hung hin. Lun kan sen ka thei lou nu te. Pathen u chu. A kha ka pu min hau ka. A ko pa hung hon pa pa da hau sa. Da ha a hung ding. A dong ma la chu. Hau sa chu Pathen a hung ding a hung ka. Saitan kiti, Uva Pathen le Kipgen ho ko hi. Tangkhul te bol kati chu, ka het te bol ka sei. Ta ka sei hi het te ni nga ka kan sei. Pao, a chen na chu Tangkhul, Pao ni kiti ma chu. Pao ni Kuki, Pao ni Tangkhul ta, ni ni ju ju Pao. Ta chu Tangkhul ni kibol. Thawai Tangkhul, Thawai Kuki, Sikibung Kuki, Sikibung Tangkhul kiti ho hi. A Pathen umna uva hi, kei ka jao a tan ta chu. Kuki ta chu na nong pan ka ta, chau ni ma. Tia chu na Tangkhul lam mi ka het ti ho, ya tam jo Tangkhul lam mi na hi mai ti. Hiche ho pi pi ha. Akho sunga chu Pathen thu asei kit uva, Pathen tahsan ho amanchah uva, akhu keu a chu mun le nga chu pang ahi. Khosung sei a haosapa, nasat in ane, Pa Boi na kiti, aman hi kana long tai. Ama chu Pathen ahousa uva. Keiho toh hung tin. Ni chu, kujou tin, kei toh hung tin kula. Hiti gam hi Tangkhul man nai ding lam. A kei ti o ti le nan na hausa sa me ti hausa le ding man na ti ko si ka kula. Zong che ta no, no to yo, ama. Ka pu lu, ka pu ka pa lu me ta ku lu, ka ti. Pa Boi chun kei ti yo ta, na che kong thang ta na che chun. Nang in nang ko na, Tangkhul gam na na ti lo, nang gam nei lu ti na sa cha ma ti ki. Chapang kichep le bang a mi kichep ta ve. Tuni in nang na lungput ko chapang kichep na na. Ima pa na ta. Ita chu kusung si. A khotu a, a inkom a tha. Pa Boi a ta Burma chenga kidan ta, a komang ta. Hiche ho chu kan to ke. Hi an Bible ka sim nom ka ti a chu, ka mo to a ka sim a chu. Ka ji ka cha he to a. Dan kan kum te ding lo a ka na sim a, kum 10 ka sim te a matric private a ka pe a, ka pass phat na Bible ka sim a. Ka tha lo ma he ko. Ko kum ka he lo. Hichun kei hi kibol, mi kimo bol in gel hi. Tuni gel a hi, tumang kum nang ja ho na sa ba mo chun, na kom ba, loi ko mo chun kibang a ni kigel na lai hi. Chuta chu loi loi a ho chu, bol te hi le, pi ko a ho, kei hi bol ko ni. Mi te pi ko ni be. Thil chi khat i bol chu he lou lai. Yen ti le kha bu bi khat che che kan bu. Pa ti ang ku hong pe na ka sei nu. Ang mu ti ka ti ba ni. Ye ni se ka ti. Ya ti ka ti ji na pa, ti bu le ni pa ta ka he na. Bible kile la jong ni thil ta se India kum pia ni ma ni Bible a di pe na ni kile ni. Ti a ni ta, ti Satan tha ha ti, ti Bible ko do ni ma ni ke se ni ti. Ti jo chu ti na ti na ti Satan ni ti ma ti lo a do te te ni ti ne. An do te ko ti ha ni pi. Pakai chu, Pakai man. Ama ni. Pakai chu Bible a don la chu. Akini dan te, Pakai ma se dan ka yo e ti. Pathen in tun chu ta ni nge ti ka lo sei ti Pakai chu. Ya, KCC kibol na hi. Molnung te chu na masa pen u hi. Ipi ma na masa to. KCC bol hi hamsa ho ko. Bulpi che che ti loi ko mo ni. Ihi di le pen Pathen ni te ho ni mo ni tha ai ni. Kum khat na ho kum kum di. Hausa le ya ta na chu kum ke di. Ati ma, ti pe na chu, Baptist ho tam pen ki ya ke tua chu. KBC kiti, chu ta ni ke dan ma hi, ke to ki dan ni ke hi. Ke to kumang kulang kan na KBC kibol lo. Ta KBC ka hi ko, ke he to he pa. Yin ke to ka be ko. Hausa upa ho. Houbung hi Baptist ho chu Jerusalem kita. Houbung a pu ko. Ipa na chu lapu Bible chu KBC chu. Kibui pi hi a mission chu chu ho atam lo chu KCM hi ani a hi ma. Ama ma chu KBC chu ma ti ma hi. Kei lo nau te ching pen na ti ka ko kan ko a chu, chu te wa te mani. Ama te ko ri ka te mu ko. Kisei ki ngam ta. Kei a chu, houbung hi kana vop che hi le. Ka chu ta na ko ko. Houbung na ki vom le, pa te ki lo le chu, ko yong ki te, na ko yong te, na hi ti ni. Keihon kahet masang uva ana het u le. Hiche chu donbutna KCC kibol doh. Aseinau chu, mi bep kithi uva, Pathen mana March tarik 7 a kithi uva, abana Molnom a May tarik 30 a kithi uva, abana Molnom a August tarik 28 a kithi uva, ali channa a Songpi a December tarik 12, 1958 nia chu kithi uva. Haosa ho thusei hi, bulpi ho thusei hi, akikeh ngai lou hi, eiho kati. Eiho sa ahin, bulpi ahin, nasei kata poi kiti thei lou hi. Hiche bulpi ho nasei hi, hiche kum a pat a chu kipan a, kikhol a, kei chu Bible kasim a, adam le na khol a. Bible kasim a kona chu, tun jong le Bible kholai ta a chu, houbung kikhen thei ham. Nasim lou nang le sei. Am lou le tan ko lou. Pathen in eina manchah na hi, akibol kit ho jouse. Seitai ni tin, mi na het lou hi. Holdoh, ati hi kei hin chu hung le kilou. Ni chu mi kidemna, mi seipatna, bon ta ta. Kibol kit ho hi. Mudoh ima Pathen in eina manchah hi, ni kasei nom. Lunghanna te pu, kina, kina ta ta. Kina sang ma chu. Ule ta, bon ta houbung ana kigong sa ho chu, anung puidoh kit uva. Ahi a chu, ahet lou jeh hi. Ija le ijat le kei ka ma. Ipi din kei tina chu, ka haosa thu, ka bulpi thu ka keh lou. Ipi dinga, khanpa chu, khuai bol teng le haosa pu chu. Tulai democracy ta kikepna nanei bang uva, vote kibol a kiham hilou pi chu. Pathen in eipeh masat pen ka upa, Pathen lima haosa ding hita kikoi. Upa ho Pathen ding. Jachat pa ni pe se, Liangmai pa ni pe se, Molnom pa ni pe se, ibulpi u le ma. Houbung khat ti. Hiti chu amahon seina kibol le, kol u te, hita kikol a, 1959 a pat a, 1979 kum 20 tina hi, kin Bible kan sim tai ta. Hiche hi houbung khat hi adeh ta seina dinga chu jip, sile du khat. Kaman a, ichenna jouse kachun a Burma ti, Mizoram ti lou. Ajeh chu Mizoram ma ti jana kache lou, atucha kiche lha, tucha la lou jong kahe, kache lou. Ahinla khonung in, ahoulim pai u kamin tah tah, Mizoram a. Tun jong, Mizoram a, katucha kahin dan, aum tapoi. Hiche het diuva kei chu Laldenga chun advisor ati te tin ati le. Ana da ko khat le. Government mo te pun. Ha ti ma iti mo te het diuva kei ka pangai ta diu ti ma ma so ko la le. Thu hi ho het suk kei lou, thu mo sei kei lou, da te la. Hijeh chun Bible hi khat ahi, Pathen khat ahi, houbung khat ahi. Hiche sei dinga chu Pathen in akou ahi. Pathen in akou chu kei kou, natong dinga eikou ahi, ahe chu haosa ho, bulpi ho ahi. Hijeh chun hiche KCC kibol hi alekha sim pon kati. Hiche toh kiti ngai. Kada ha ni thil kakhel a thu sei dia kasei. Kamu a kasei. Houbung khat a hung ding KCC kibol ho. Kinom a. Houbung khat a umna dinga chu kum 20 kikhu hi. Adih e. Akiti pa na te houbung khat a kum doh hi. Akuki kiti jouse chu vannoi a um ahi, tho ti ho pi la hi, pao pat, tho ho pe chu pan doh masa pat kiti. Kikhen thei lou nam hi, ni van Pathen in chu kimang le ta, kikou van kilah ni. Ani na chu, hiche natoh na chu, phai a, munpi khat nei te, kiti a chu, KBCC center ni, nangho center ni, nangho dinga Pathen ni. Thangset ma din center ni a, sa doh lam na chu, KBCC center a, kidoi to hom chu na he to. Amaho a mi ni he, min chan na ka thei le, tia na bol thu le tin, adih na he tua, tin mo bol thu le. Akisa lo. Hospital bol te, seminary, college, nursing school bol te, ti kilun na kini pu. Akho adung lui a chu, kibol ahi, mipi dinga kho. Chomkhat tu chan tu le hung kinau nei ho. Akitong ho hi ti nei ho, hospital lut ngam talou va, KCC hospital chan te. Hung kho che che ni. Nang ka ngai tu na tiu le, akima ding. Ahi lu ding, ka na bol ding ma. Na kam a kam, nang ka ngai lu ja, asisa pang dun set ti di tu. Ti li lo ni. Kuki ho in bu ka ti mong na ka. Atu ki thang lu ti lu e, ti pang na che lu ni ta sa. Khong tu lu a ju, ti ho lu ni se ti. Ti center kimu, kum ta mu. Atu ti ta ne, mu la, pa ti ko. Ka ko ma ma ka he bang ni ko ni ta, ka lo. Aye, ti tu ti lo ti ya, te yo ni. Pathen in an bol pa. Sum le pai nei ve, la kibol le. Koi ko sum ka nei ve, sum nei mana nei se na ki na. Sum tu mihem sem ahi. Sum kimang tai tai ta leiset na kiti lou ding ahi. Eiho ithi hi sum sum na ahi. Sum nei ta na ni mong. Ni center kini don, Pathen in tu ni. In sa pa na. Tuni thum Christian Council of India, lakh khat le sang som le sang nga eipe uva, a in duka sang nga le. Eiho mama kona chu MBC a kihe loi, CBCNA kihe loi, CBCNA in. Kei hi amina baptize, eibol, eiva baptize kahi nahin, kalungphun a chu ken Christian ho chu, thakhat a kahe. Tun jong tun tun kasu. Ama hiti center asah lou le chan nge. Ti ding ahi ti chu. Adi tu phung tang tu yu a tu kikhen thei lou na mi. Kuki ho mi ho tu kita. Tia ta man la tu ko ham ni le ho la ko mu nam kai ho. Abu ti sa. Le ho to. Ama na ba. Kati te wa na ku ro ki sa ni. Ni lu ki ni na ka sang som ki na sa ma tu. Te. Ama ni sa te le ka ti ba. NCCI tu ni Christian ni, ama ni Christian organization ni ya sa mo ni ba, KCC in ti ni atu ni la ba. Ati pet ta atu. Ka tapa, ka it pen. Yang lo nung tia. Shillong a thusei ta i kou nauva kiti ta. Akiti lou phat a chu mi, ati la mo sese chu. Sang le nga bou, sang som le sang nga bou kila lou nalai ahi. Ahi ta, in bul kibol a kitai. Asum te MBC hon pi ba, MBC hon ta Mahatma Gandhi Avenue a, Literature Center sana ni. Kei suma bou ti kasei poi. Ti pia ko. Ita ma thi mai. Kanu ta center ko. Pon bol in. Akoma ka ga to. Kong lu pa na chu kanu lu ching kan ni. Ka koma hung chu a, mi hung pa, kija, che bang ma chu kim na hi. Pathen in pha asa le sanga tam jo jo na pi hi na ma ti chu. Ka nu a chi ta a crore a crore a cha ko center a ka sum. Hiche sum kila pi na chu sum pui ta lu ye. Center ni ta ve. Houbung kati ta ve te kikhom ta. Athumna a chu KCC in kidoi chu Bible thu kipao a le. Jong tan ba kan ta Bible kile hi English a kona kile. English ho chu Latin pao a kile, ahin Latin pao chu Greek le Hebrew a kona kile. Roman Catholic hon houbung atu phat uva chu pao dang a kile le hi ding hi, ama manchah Latin pao seh seh a um ding hi tia akham chu. William Tyndale hi college a kai lai, BA final hi a chu, o, yo, khat in. A lecturer chu English hi Bible le Hindi pao in ti da me. Ata asei ka ja pa da te William Tyndale lungthim hi Pathen in asei pi in ti. BA ka pass jou le English hi English a Bible ka le te, tuna kiti ma, a le UK a, print a bol le, a tom khom uva, England, London ni kula, a ha uva, mi u si, mi ma. Ama jong mana tha ding ati. Hiti pa na chu, a le sa ho u si chu, ka pa ma si ma, a bu a, ja ma. England chu ti na ku, ku ma hi, bot bot ding ti, ku ma chu ni ma ni. Punga chu tua ti le, ani pha na ticket kila sa ho, na lu ti na ki tu ke ma chu, na ni kan ba, pula ma, bo yu la chu, lu ma, le ka bu ta o, ko ma che na ni ma, om chu. Ka kong nei pa na mu lo pha na chu, koi ni ya bi bo ni chu ka do. Kita hi. Nahahsatna jouse sei nati. Ama chu nasei pa la ti, kong nei pa hi la ber hi. Ti kul ka, nei hep sang lo la chu, ti noi ta sa ti a. Pa ta ta a su ku sa. A le sa ti. Tia chu, William pa chu kitu hana print an lo ni le. A print le wa chu William Tyndale a bul mai ta di bul na le ka sing la. Ama chu nung ma ko la ko ko lo a. Ama man cho be dang ka ya pe ni ni a chu. Ni ka lo hin a pa ni ka pa ya ni lo ta. Ama chu bul na man ta ko le ta ka pui lo a. Police ho na pha, ko na ho ma ta ma ma, police ho ni ka te na hi, ama nuva a khai di ho na. Tam ka diva, James hi, a hung len te pha na chu, Christian pha ta. Eti ministry to ko la, ni na pa chu ko na. An ta to chu 1911 na ki ho ma, King James Version na ti, William Tyndale lo man ni. Hiche ho nahi, ka Bible ka le a chu, ka thu na ho chu nahi. Ken ka ma mai. Bible le hello ko. Thil li ko hello ko. Yan Bible kile. English a kona kile ko. Latin a kona kile ko. Hebrew le Greek a kona kile. Hiche kile a kona hi Bible Society na dei ko tel chu Hindi, Bengali, Telugu, Malayalam, Tamil, pao nga Bible na dei ma ma kitu ko. Ya, hui ti pen ti ding ham ti, a ko ti. Hebrew le Greek jong chu ti pen a ding a, ani a ka ta hi ko, ni mi ani ti. Bible Society Bible nei ding a ti ti ding ding le. Kei chu KBC General Secretary, KCC President a ka ti hi. Hilanga khonunga baupi baute hi ho ho chu General Secretary in haisa tin Bible mo haisa ti le pu Bible si mai ti Bible le ta ti ti a ke. Ami nung gel na chunga chen lo na kihen. Lamna Bible Society Bible Society office a ei ko jong chu, ka mite da ko da ka da da ke le. Ahile, Kuki Bible pe le nang le kithopi ni jouse. Amo le ko, lo ka kisan na KBC a chu. Bible ka sim ding a pat na chu. Hiche pa hi Baptist a um lou ding hi Bible ka het lou le ti ni wa scholarship sum jong chen ka mu pi. Hiche chu thu ha he. Ahivang le ta mi pi kha le. Ta KCC ti hi ko ke ti. Loi te bo kum lamkai ho hi pi kha le ti ko le su ke. Ahivang na ti poi ti le, a koi ho te. A koi lou ding le, a rong cha ta lou ding ahi a. Roman Catholic Bishop san in a ko ma Bangalore congregation a ta se. In Pathen in na di na ko mai ka su te. Ni pia te ko, kikhen thei lou na mai ti chun, kikhen thei lou ho kum kisei sa phat te ta, na ko wan la di. Mi tamtah chun ken kisei ve lou chun. Chonse na tamtah chun na, ahivang na kichan gei a chun kei toh na kikhopi uva na min sin na kipum pu. Kisei pha uva na kipah chun ko, kisei lou ka den chu ko. Mi chu mi na ka mu pu. Hia chuti loi thum haosa ho sei, adih e, adih e kimu lou, ana kibol ho, kisun ahi. Hiche, ana sa sa, dem pa ni, dem nu ni, abulpi jong, aho ho sa jong, agim lou. Hichan thu achaina kasei nom chu. Kei kan pa hin kati chu. Leiset a hi min Pathen in gih ding. Apenna bulpi gih ding, anupa gih ding, vannoi gih ding. Hitia kei ko kaman tia. Tuni BM ke lo min jong do na, na kikom so, tu ti ha na, min lui ho tu nu bol ki le le, amin ho ke na bol ngan ahi. Jong kikom so ke ya. April tarik 8, 1979, ti ta lo ko ke a. KCC bol tu ko ham ni le. Bu ma hi, KBC, KCA ta ECA ni hi. Manipur a ko na. Naohaisa KBA hi, Assam a Ngalsung Presbytery hi, Burma KCBA, KBTBA, Khoppi gup chu kihouto a, Bible ka le, ka le ding lam phatcha na pi chu ke va. Ja ko na kihou ma hi, ina um ma ta. Ko ham ta ki ha. Achung nung ki va ni ko ham no ta. Kasei bang chun ken thupi hi, thupi a hi kon chu ka kina, kina a chu ni a chu. Kina kiti ni sei kitu lou hi, tou khom a sei tu ni ka ni ko, nui ni nai. Ya chu ka nga chu. KCC, sei si ham dem ho ham. Hiche haosa ho na na lai kha na, khoppi gu ni na ti ba pi. Adih poi ti kahe le, lungset tah in sei u tin. Amaho sei chu adih lou, tui mo ho. Tuni gei chun houbung kikhat hi, adih e ti sei hi. Eiho lah a pen ma lou le, nam nam a tahsa ta lou. Kum masa chun Korea International Christian Conference a houbung khat nati hi hung sei in ta, sei in khat program a hin koi, ka kati. Khoppi neina khat kasei a kona chu, agam sunga Christian Church mama kahitai ati ve hi. Chu chu ni ve sei sa ti. A Christian Church kahitai ti ana bol vang uva chu abul kahet lou. Kasei vang koi mai. Mi le lou le houbung ti ti. Koi sin na le a. Ati cheng chu. Vannoi leiset a hi. Houbung sin si pe ni Pakai chu ni ti. Ahin Bible sim di ko a ko le sun da ni. Bible le ho le. Pentecost nia ho. houbung kipan a kihal diu a chu, kitetna lui a houbung kiti mi jouse chu khopi le japi kikhopna ti ho a le ahi. Houbung a jong le kitetna thah a chu houbung an le kona ti ham kiti. Peter, Simon kiti pa atahsan dia, Pathen tahsan hi suhbih ma in, kikhel le le thei lou tina, song tina, Peter kiti chu Greek pao hi song tina ahi. Ama seina mun sin, John chapa Simon, itobang tahsan le khat nanei ding ahi. Itobang tahsan le nei ho dinga hi ka houbung ka phudoh ding ahi nati. Ka houbung ka tahdoh ding ahi ti. Nangho houbung ka tahdoh ding ahi ti. Ama houbung kiti chu ipi ham tia ahile, lekha pen Bible theng sang pen, lekha pen Bible kha. Paul in Timothy ma lekha tepna, Timothy amasapa bung 3 chang 15 a chu, hiche houbung hi Pathen insung ahin, thutah jouse abul ahi, ti asei chu nang mu chu. Hin kichilna hi bou sa sung ko leo. Adih ahin hin. Juda ho atahsan ho koma asei chu Pakai chu. Nei tahsan lou hia, kasei hi nang le. Atahsan hetdoh ding, atahsan. Na zalen sah ding, zalen sah ding nahi ding ahi ti. Bible hi khuchen a asah bang a khu. Thuchen khat a sei ti. Chonse ho, huhhingna dinga Bible chu viat mission ahi. Hichun, kakipah in kachanna, ibong ho mo keu nai pouvin, mo nom hi nang se mo hi nang koi jong le. Lamkhat a chu, natahsan nau khat lang imin ding Pathen in nasol uva. Adih chu nahet, nalungthim a hilchen thei jong le. Nan lou koi ta. KCC chu, atu, eiho hin hetpi nom nanei. Tuni nia ken katoh hi. Koi koi toh katoh khom le banga chu. Pastor Thangsun hi. Mi min sei kiti le, Johan mo khan kum 10 kum 10 ta thai mang ni ta, ngam te lu. Pastor lu lo kasei. Pu Thameng te la ti sei na ta ta. Absent ta lo, Vice President na kai. Adang nan, Payang pa, Tulpi pa, Tati lo, Mote. Pahen pu hi, Central a cheng pu le pa pa. Amaho loi toh chu katoh khom nalai. Kukite khanpa pasal chu kum 15 hung lhin teng le humpi lu bom chu i kicheh ma. I thi gei a mi dinga kiha sel khat kinei. Hiche tah kasei tehse ho chu natho lou kit uva. Amaho chun asei hi la tai la ti ngal lou, kei chu kathi kah a jam ding kahi. Amaho chu katoh khom. Veikhat le tan. Amaho angsunga Pathen koma kakiha selna kipeng da ha. Nahet lou lou nasei kahung jou ding napi ne. Hia, hiche hi kahin sei ta, ti nasim nau nasim lou ding, bu khat hi, photocopy ko le ko na, jo na, ka le ka sim na to na le ka di. Ni ko ko ni, ti ni ko ni na mu ko ko sim lou lou na ti. Nang ni si. Hemai kona a, wicket number 3, wicket B, Roman number 3 a kihi. Nasatah a eikiminset na hi kamu na hilou. Mi khat khat le wicket khat na. Ipi a lungmang hilou. Alou pau suhmang na dinga Kuki pau bol ahi ti, na kisem chu ahi, ken ding kana bol chu. Hiti mala a chu. Kei um peh la Legislative Committee Chairman hi sa uva. Mot ma ru ne ni sa lo pi ma ti pe. Upa Botang sisi, ati dia, papau tu na, ahi sa, ai tu pang sa tu. Kuchung mang, so sia mang ko na hung sa. Ama tu to na hung dia di sa di. Ipi tu ma tu ba. Tha le ko le ko kipa na sei ka na ma pa na ta. Tha le ko kipa na ti le ti ti le. Ama kiti lo, ama kipa na ti le. Ko kipa na ko kipa kiti te. Tong lo na ko kipa kiti te. Ama ma se se le se ko na kiti kiti. Itu se yo hi ti le hi se yo hi ti he lo. Akom chu admin bu kipa na ti ni. Leng hanga pa na kipa na lu lang pa pan sa ko ye. Officer kai ni ti ni sut tho a pa si ni na kai sa. A pa si ti le kipa man tham ka sam ka ti ni. Chuma la. Iti kin ka nia tu. Iti sanga ka het dinga kilom le December tarik 27 a hi Kangpokpi a te pe Paite gam te pai pai pi u lai. Kuki la a lamkai jong te kikhom ma mi 50 val. Kangpokpi a te Kuki Literature Society na pu lo ba. Pate pa hi le, hi le, hi ta le, ka suna ka the nu hi. Atai ka dinga, tai ka dinga, tu la ya, tin tai man lo, pe la le ka man ka ma hi, san ka bang la ya, mun ne, ta, man ta lo ko ta le ka pa ya. Pate pa, ma, ma, ta lo ko le ti, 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 ta lo ko, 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 ti, ko, ma ti. Akina kina kum kila chu September tarik 10, 1938 nia chu Kangpokpi ma kikhom kit uva. Hiche chu chu sei le, ka sorkar in Kuki pao tia chu ni, aloi kia ni. Ta chu Kuki pao pa na sei le, hiche chu kei pang lam na he. Kei pan na, Lun ne in sum bol ma khom na wa an ku bol kit a, papa ku nu ma ma le. Ku tu ma hung ki ma, ne na ku nam ta hung ki ku pa la tu. A che me lai pan sa yo, ti ti pa te u yo ta tu, tu an ti yi am ti ka lo pa tu, an se lo. An ti yi tu kin. British hon le pa, tu ki pa ti ni pa le. 1907 kuma, September tarik 3 a chu, Kuki pao hi India pao lah a kana ana koi. Notice abol na number 10,000 C na abol. Lekin Bible ka la Kuki kati na chu, kei dia kisei hi kiti ho hi. Akei chu chu mi che ti na ti ho, mi che ti ho ka ti hin ti, kei ka. Mot ma ki ho mi wa chu, ki pa ki re ni chu. Kei ne na sei lo ne. Kum thi kum le ti ya, kum ne ma sei ko ma chu. Kum bi ku kri ta koi te ni ti ha, mi sang ma yen ki ko ma kei ne ho. Hichea chu mi, kipin, mi u chi, mi kipa, mi le hi ta, kipa mana lu, wa na le le. Mi ha mi kipin ta, ku wa pa mi ku sa wa. Mi kipa, mi tang ta, mi. Ku sa tang ti loi, a kip tang ti loi, a le pau ti loi, an ta pa na ti na ma ti, ku kipa mi ti ti ri ti. Ke ne ki ne. Hita mi khat khat a mana chu, chu min chi ding ti ho chu, a khet ding ti ho chu, a kina ti ho, mel man man ko ti ho, a het pan man man ka ti. Bia ti ti le ko ti. Pa dan thang ma min ka ti, ko to ko ti ko no ko. Ka hi ta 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 no ko. Kiche ko ti ko ti ko ti ho. Ni chu ka sa na sa ma ta. Ko thu ahile, ko thu a ni sa lo le. Ni ngai lo na, ka sim bang ni sim na, sim to a, pa sim a, na to ni ni ta na le pa sim. Bible ni pi se ha, ka ta te na. Ni ti nu ya ni ko na man lo lo le, to no lo. Leiset thu lo la ahile. I thu i het lou vang. Burma le India, Bangladesh, Agam kul eiho hi, hichu ahi hen. Hichan gei chun Pathen in eipuitu ding. Aga kisei. Ipi ham kicha. Pathen tin hung ta, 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 hung noise. Na gam thu na kisei nom, kisei na. UN in jo hi, gam u vai hong ni gam cha thu na chan pi. Ka nam thu ai ko lo, ati ma su, keiho dei thu ni ai su. Ka ko man to ni ke. U le pa ta kan kan ne, thu kisei, na chi u ta. Te chi kisei na hi, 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 lam ta ko. Mi pa pa hom te ho pa mi ti mi ta te. Apa me he u ta. Na si tu ki te ho pa um lo ko jo. Churachandpur lam te te. Ni ka pa na ni. Ni ka pa te ma na ki tu ki ka. Government ta lo, sopi ta lu na, pe ki sopi ta na, e ko ki. Good morning, a kya ki. Ni la pa na ti ki, su pa na ti ki. Kel, kel, kel mo, kel mo, ta na, ko mi ta na, o, ni no, su mo ni. Gam nei te nei hi, government nei sa nei hi. British in na su ha ma, ma ta gam nei la yo. Jalen sa, ta, in, in he. Ete na le, mi no ya sa, ni ke nai ni. A khum kha nei. Na la sa ko ba da, na hin da ko ba da, na chi le ko ba da, koi mun na kai na. Le na ti ka ma ya ma thing loi le ti. Na chi bo ti no wi. A di mang kha le, a di. A ka le ka la na man. Ya ka si ba na. Ki ban na ya ti min na lui si ba le. Ni ni ko la ta na ko. Ei mi ho ni na ta. Anung lang pe to. Ukyo hata kisei ngai. Kei hi tia tu ngai kisei ta. Ipi ngai ta nunga ho di na kop pe. Nunga ho di na kop ka. Anunga ho na sama sa tan te na ba. Kibol te ni yo. Yum tan ni khela mi yum tan ni la te ni. Mi so a ke ba. Um tan ni lo kan ni lo. Mi so ta. Le, culture chu ka thoi le te nang, bu lo le. Ena ka, na ki khel thei ba lo. Le ki te ma nang ni, ki jo ki ba ko ma lo pi. Abang ma le, i, ki nan bo ni, ta ka le ka lo la lo. Ka su ta lan ki ki bang chu, ko kum la, na he lo, yo, le ki ko ba. Su a, a ti la, ko ha pi, a ji a. Hiti chu, em lu ku ki wa ta ti na, ka sei ta, ba si ya ka. Hiti na ke si lam kan na ko, na na ki sei, a fa la, ni lu ni lu lai. E pa ni ti jong ni jong, ti lu ki ti na ko ni. A di ko ni lai, hung ni kan, a di ko ne. Na het lou le kei dinga amaho sei na nit lou. Nang amaho sei na nit lou le nangho sei jong ta, ya kilou nei jong ta pa na nit kilou ni. Hiti chu nam ta le. Bible jong sim lou la le ke sa a. Pathen ong sai ti ma ta nei lou te na ni ki to lou ka ma. Yo ka. Ina ma de ni human right na ko na ni sei ni mo ko ko na su sei ni. Human right kiti kan. UN floor a ito ba. Ito mo, ito, ni mo la ito. Ito na, ito mo human right ni, ni ta na si ko ni. Kyo ba kan ko ni. Ito ba, ito human right mo na ba, ito ko ni. Ken ka sei, human right ti hi. Mi nu mi pa na chate hi na, ma, haosa te mi hi na. Nam ti vai ko, nam hi. Hiti bol na chu ka ye ko he. Dei ka chung ka bol ko he. Ka ti chu na ti ko ti ho, ti chu ko. Ama ton na ni na. Independent ka, independent ka hi, a government Inpi, Kohima Vaiphei, Haosa Sima, Patong Namsang, Longpi, Longkhang, kan kini chu, hiche ho chu isei ho diu. Akum kana kati, na bol mo ni ka cha mo. Training nei chu a cha chu ho ni. Ko ba le jo training ko hi. Pathen in thil pe din ta ka ti. Ki ka mu. KBC a ki mu lo yo ki lo ba ko ma wo lo na cha chu ka training. Apa tho ma na. Ai ba ma chu ka ki man lo ti ma chu ki lo. Adi lo le chun. Ya, ni ko ma, ko na sei ma. Ko na sei ma. Ko kum pa ta ko ni, na ko, KCC ho. Ni mu na. Kum 30 le kum 9 ni na. Kum 30 le kum 9 sunga kibol lou ya ni. Kum 100 chang ahin tai ta na lou vang uva, ka chom na lou lou, kikhen ni ding, kikhen na ding bou na lou. Houbung kikhen na ding a bou. A insunga in bou ki. Pakai Jesu tahsan te sa hao ei pi ki ma, a insung ni a ei koi yo. Pathen in ma ni ni kikhen ni yo. Kikhen na. Idan pe te, ka sei. Neo jong pa mo ka ti. Neo mo ni ni ku ti ni. Ki ku ti lo mu la na ki ka tu ne ke. Na tu ni na ta wa na ka ho na mu ni. Ke ni ngai ni ko mu ke. Na ho la ma ho. Ni lu na he lo. Ma ya ma lo na. Ke ye ko lo ka ki pa ti na. I hin di ba ki ko. Ahi ti man da ki ti pi na. Min than na ding a min nei na ko. Ita ko ho ki ti ki mun de ko ka ti. Sa sa na mi so ka mi ka ti la ho ba. A kai khom na u sai ka mo ka bang ga ba. A tu ma in na pa ba. Mi na ka ti ma ka kai. Ita mo ho na ka kai ke ma ka lu su. Ko ti na ta sa na u ta i la ba ho ma na. Ho ki ko i ya. A su ma mo. Paul le Corinth mite ma amasa bung 3. Chang 10. Hin sim in kati. Tuna Corinth te thu hi. Hitla chu. Ikinung. Inung che te, ikipu che te nge lo. Inung suma. Pathen houin nahi uva, nachung uva Pathen Lhagao Pathen chu nahet lou uva. Khat touvin hiche Pathen houin chu asuhmang le, Pathen in ama asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile, Pathen houin chu atheng in chonpha noi le jonna ding ahipoi ati. Nangho houin ding ahi. Ya, chu ya, na, Corinth lam kasei ta. Eiho jong hi. A Pathen houin chu hi uva, asunga, isung uva, a Pathen ya. Iti sa, i koi ta, i sang sa a houin koi, kidang a, i tu tu ka ya. A houin hoi na chu, i then jong di u. Isung uva cheng pa then ma chu, i then di u. I okay. Iti chu sei ka ti, tuna hong na. Kolama kata ati ni kin kiti. Tuna ni sin ni tu hin ka kipa e. Atam jo hin ke si ni na ma ka ni ti. Ni pi ni tu la ne si pi o KCC ko ke hai ke ka. Ko kin kiti ke ho ke ni. Kan ke ta la ta. Akilung mi ta, nei ngai na, kasei ki, kasei ba na, Pathen in nang ma nei ngai ta, ka kipa e. Kipa thuseina, Upa Donglam, Dongthang Houbung Chairman, Tuibong Christian Church in phat hin la tin. Hiche ma kin hung kichai chai le. An kong tang le hi Pastor Thingjang ho kitin ma hi. Boina nei jing hung thei pon. Ama thakhel in Pastor Doulun Mate ama in kikhenna le an kong tang le hin man pi ni pha um te. Kipa um e. Thingkong ho, voi le mangcha mu hi ding Pathen in damsel in, chai kei kan i pui jal in Pathen thangvahna i pe e. Abang bang a hi, pa thu kan sei ding hi, pa thu sei na tamtah jong i ja tauvin, Ina le pu a kon jong, i khom chu, i het diuva sei poimo tamtah i seipeh tauvin. Vana chun tuni chomcha gasei nom chu ahile, tuni lamkai masa hon ahin seisoh tauvin. Pathen in, Laituibung khopi a, houbung khat hi tu a pi ve. Lamkai tamtah ho, lamkai masa ho, Pathen in ana bot nau, tlomngai tah in ana pan nau, ken Pathen henga ana tao nau ho, Pathen in asatpeh uva. Tuna jong hitabang Pathen houkhomna dinga kilom tah i sah doh u hi akhatna, Pathen ngailutna, Pathen jal ahi ti het in Pathen chunga kipa thu kasei e. Lamkai masa tamtah, hahsatna genthei tamtah ana toh uvin, nasatah in ana pang uvin, tile isei bang uvin, pastor tamtah in hilai mun a hin genthei hahsatna tamtah ana toh uvin, houbung kaina jong lou uva, Pathen koma i tao nau Pathen in lou. Hichu lamkai masa ho, pastor masa ho jouse, tlomngaina jal le, amaho hahsatna jal le, tuna hitabang kipana i mu ahi jeh in, pastor masa ho jouse, lamkai masa ho jouse chunga, tuni a tu le tua, houbung member ho jouse chunga kipa thu kasei e. Tile tunin adeh in, lamkai sunga dinga hi center bu khat ahi jeh in, houna lekha hi kahom soh kei in. Houna lekha hon kidon jong hi pastor pa lamkai secretary toh hin, pastor kai kasei khom in. Pastor tamtah hi, kile lamkai sunga houbung hi, gamgi hi, gamgi san hi, kile ahi. Chu jouse jong hi kile soh kei in. Ahinla, keiho dei banga hi lampi hahsatna tam in tile, chule bang hahsa in tin. Jan khat bang hi ahung jong tu hi jongle, tunia lamkai hi nang lampi sunga houbung ho, pastor ho, ho lamkai ho, lampi lamkai ho, tunia ho jouse, houbung mipi thakhat in chunga kipa thu kasei e. Tile, Pathen vahchoina sa dinga ana kimanse hi tunia hi Lungmon Christian Church tamtah te hi, amahon jong program ana nei hung tapon. Tuni nung hin tile church sung le hin, tina tunia church prayer ho, SBK te, kilom tah a, apol ho, hung sah tin. Nangho chung cheh a, houbung thahnem kipa thu kasei e. Tile tunia kikona, hung kipansah ho jouse, amun tah jong hi, koi lam hi la, hung panpi jal in, kikona mun sung ho jouse chunga kipa thu kasei e. Kipa thu sei ding tamtah um. Sei seng lou ahi. Hijongle tuni katihsah in Pu, Doctor Pu hi tulai khat a dinga hi hitobang hi um behseh talou hijongle, tuna hiche houbung hi akisah laiya, Tiang lam kisah lou a jong hi, houbung thilsoh dia kigen laiya hi, committee ho kitoh khom laiya hi, ama hi hiche houbung hi thilsoh dinga kingaichat hi, houbung hi kipi ngam taona kimang ahi, ama dinga hi. Hiche kibolna jong la thei thei dinga Pathen koma kitao hi, ama jong hi, houbung mi hon le koma kiche pon. Hijeh a chu isei banga chu, Laitong Lei Center lungkhat in Synod Additional chu Synod property dan ahi jeh in jong koi sei pa koma hin. Keiho houbung hi Doctor T Y Kachin le ni. Nangho phun ahi jeh in, nang chu ti ma na chi ni ti hi ka kihou nau hi. Hia chu ka che lou, houbung ka kiche lou hin, ipu in jong iam tia, ka kibol khel a jong ni ngai lou ni kam. Hia chu ka se pa ki ni si ti nga. Tuni program dinga hi, jong, phone jong kihou, kihou, kiche lou hin, jong la ma jong. Ngailutna nei tah in phat ni, ati se ni pu chunga, ave ave ni pa chu se ni he. Houbung mite, so ke. Ati, akipan so ke na la chu. Ati sa jong chun se ki ta le. Tua se ma jo na chu. Ahung lou jeh in mi khat hi atum mai tum ni ka hi kan ni dohsah nom in. Chulai tua, hilam sese stage lam sese hi. Houbung mi ho khat hi sin, kilo jan sei ta, Upa Sinchinmang. Ama le aloinu memorial dinga hi. Golhang Thangkhai. Achapa hin, lang sese hi sin. Chuchu si. Ama lungset tah in Golhang Thangkhai hin pa mate. So, ama chunga kipa thu kasei nom ka jo na chu, angai mo te ka si. Ka hi sa e. Ya chu ama hi Golhang hin alai chu ni he te. Chuchu hi ti tiang le. Tu le tua hi sum le pai hahsat dia chu jolou kilang phat ahi. Hilai tua ipi ham rong ho ahilou sunga thil mo jouse ta le ijat a hi jong le hin. Houbung sene chupa ahi a, CSM kun. Kun ni se do, houbung sene chupa ahi ta ke. Kun ni mo ma ho. Ama hi sum jong kipe lou hila, ama hi mai ta chaina chan geiya. Asum sese mopo dai kiti lai ahi. Ama hin tom ngai ta a, tua, chi ja kai mo he ma ipi jong le, tai office a ne, phone te ki ama ki ka si ti. Ato chan jong ti, hui to ho, o na hi. Sound he ma, light he ma ipi jong le. Abon che ke he ma mopo ne kiti, la ila ki ba pa he. Hijong le khonung ti le. Ola sumpu dinga hi aman asatah pa ni la pi je tuna kiti ha ma ni. Houbung a sum hol bu se na tuna kichai lou te, kichai lou ni ka che. Aji sala houbung secretary pa hi. Houbung ho asatah in la pa sa ni ba che. Kipa chu la se ni te. Ita na ta mo lo si pang so ke. Ala se a chu sei bang in committee hall a jong chun sum chu sum a som a tu min si na, tho lo si chu kin pha kan. Isei a jong chen na pa sei su ke kan ai la. Tu chunga chu di se a, hiche houin lut na dinga hi service ho ijat a kan. Houin lut na ding program a hi ne le sa na pi di jong le. In tu pi ke tu chairman pa na sei di chung chu na chu pa lam ka si na hi ko khat. Special a ko khat in tu si ni. Ya chu ama chunga pa chu tum ya ko tum lam bai khat chairman na an kan ko ni ke. Hichu hin tin isei bang un kon cha ke u. Pathen phat pha chu tua hi. Pathen phat pha chu te ke program u chai wa ta. Tua i khan ti u le. Langa khu en hi i dei dan dan a i dei thei ti ba um mai tai. Hia chu kasei nom khat chu, mihem hi kivah soh kei lou jeh in sa jong achom chom kihon ahi. Bongsa kihon in, vosa kihon in, nga kihon. Bongsa na thei lou hon, vosa na thei, vosa na thei, bongsa na thei, sa na thei lou hon, nga na thei. Hia chu. Atui tui lou vang chu ahile, kibol in tin. Hung khom ho jouse kipana jal uva. Mi ni si, boncha kihen teng ule. Lai ko eima na lo pa le, le, an sei diu lamkai hon. Ilang a sai ka man ka nong ni ti chu. I dei dan dan ni ilang a. Ba se a. I ne wa ki dei ni ki hon ti ma ni te. Ka kilang chun tunin. Kipa thilpeh neocha ka sim nom chu. Kisei bang, pu hi ama jong tahsa hat talou ni tin. Hijong le ngailutna jal le, ngailutna jal le. Thil le tak ti chu athi lou in, houbung in jong, i ngailutna jal le, pon khat, nam pon khat mo mai ka sim ko nom. Ti chu, eiho a houbung langa hi, ahen tu le, tua ti ma hi, hilai mun a isei bang uva houbung, Pathen in leitung doh tu an ve kal masat pen chu, tu le tua hi adam lai an tu het pau. Ama hi tu le tua building a hi, asu le hi houbung a leitung doh hi ji. Ama hi pon khat an sei ti le. Ti chu, ti se tu chunga, Pu Doctor Pu chunga hi, i kipana jal le, i ngailutna jal le, i bolpi chu, kum hi le pate, kum hi to tin. Chun, thilpeh tamtah hung jouse jong kipe nom ahi. Kei le sum tu ho jouse jong kipe nom tho ahi. Ahivang a chu, tua jouse chu kibol jou lou ding ahi tuni hin. Houbung mite ho hin hung kigel khom in. Houbung pumpi hung kigel khom in, kipe ham ti le. Sum chu kitoh soh kei, tha kitoh soh kei jong le. Adeh a, tha pana hung tong a, alung a tha, sum le pai hin tu, building committee ho hi, hiche building construction, hung kipat kima kipat a committee ho hi, thilpeh neocha cha, houbung min a kichim diu ahi, hung kibol ding ahi jin. Finance pa le treasurer pa, hung hung to hin tin, ti chu, kan ko ko chu hung tin tin, ti chu pi neocha cha chu. Kan pastor pa, Pastor Ramdun, ama hi houbung min in, building committee ho, thilpeh neocha cha, hung tin tin chu, pa kan ko chu tai. Patna, Pa Pangmang, Upa Seilunglen. Upa Hempau. Abana, Upa Tijamang hi ama hi, anam tapon hijongle aloi mun, ti hi, pate. Tua hi abana Pa Lamkhosen, Pa Lamkhosen. Aloi mo, ama aloi le, aloi mo, mo si tan mo. Abana, sumte, chate jongle, mute jongle, te ke kan sa ko pa le kan. Pa le kan sumte, amlou ahile, Pa Mangkho, Pa Mangkho kan sumte khat, ama amlou ahile. Pa Mangkhokam, ama Robert Sung te ta. Abana Pa Ngulpao, Pa Ngulpao, insung mite, ama Robert insung mite, Pa Ngulpao, chate, anu la ke ko, anu anu ma le, anu anu. Abana Pa Hempao, Pa D Hempao. Chairman Pa. Abana Pa Hempao. Chan chu, hiche building construction chu para chu para ko mai tai chan chu. Committee ho hi, tuna ho meeting so ba, iba tai man ko ta ni. Amo tha ko ta ni. Hiche toh hin tin, hiche mabana chun, hiche bana chun. Sei bang in, thilpeh ding hi sum tu ho jouse, pi thei soh kei, tu pa man hi bol thei soh kei jong le. Isei bang pa pa na sei hi tunia hi. Chom le mong anga hung tu pa hi, aman jong mong khat hi, pal ta in tu na chung uva. Jing ho hung ni ham jong. Kun ham jong khat hi jong, ama jong hi. Kipa khat hi bol tin. Adang chu tamtah kitohsoh kei hijongle, tunin ama hi kipana jal a kon hap kon chan tahsan ti ding kanom in, le pai te. Chuchu, tunia, houbung lama seithei lou le, kipa thusei nang jat a kipa ho jouse hi, hichan chu hin tin, okay, seithei lou le Pakai min kingailut te, kipah e. Nang ho jouse, von chunga nasa hem lang, kasei nasa ho jouse, von chunga kahin kipa thu kahin phong ahi. Tuni phat chaina diu hita kilhonin, ajou a kiphong mong chun, an neh hi polanga, guntup sa hita, kiphong lou dou le, ikilah pai thei uvin, ahinla. Ajou le, gollhang ho in, hiche lai muna, bongsa uvin, hiche lai muna, nga uvin, hiche lai muna, sa uvin ti chu, eihin seipeh uvin tin, hiche dungjuia chu, ikigol uva, ikilah thei uvin. Hiche koimacha, ane lou umlou hila, ibonchauva, iche ti uvin, hetsahna kahin nei. Tun, iphat chaina dingin, mipi jouse bon ding uvin tin, Pastor Doulun in, Pathen henga, iphat chaina tah, an kum tah, an ti. Achesa kum 30 sunga mite hu a. Phalmol le bang le tah, kum jong. Ana mai lai se. Nau na kum chesa ji uvin. Ahinla kipa thu in tuni tah in ka tang pha uve. Tuni nikho thu kisei na kilam te kipa ho jouse. Mihem kichaisa man pha na nei ngai ta um lai. Amavang apha, aumna le loupina nang changin lang, navang na nachate hi dingin kathum e. Tuni chalai muna kona, nachate, mite, aicha, admit pui lou, abol pui hi, nachi di, lou chi di kahi tai. Adon le, adon jouse, dampina a, dam jit chi thei ding le, houbung mite jong, thil thil dang sah te tu thei ding. Ding mai kan thei te tu thei ding, thei tu thei ding. Chulai muna kona khat dong um ding jong, ka Pakai u Jesu Christa min lungsetna, Pa Pathen min ngailutna, Lhagao Theng umkhompina le kiloikhompina chu, muntin gamtin a um tahsan chate ho le keiho kabonchauva chu, tu le tonsot dingin umpi jing tahen. Amen. khopi le kotcha hon eihonpeh un. Lut ung ting Pakai chu thangvah unge. Christa ama leng loupi le eihoidam pau ahi. Thangvah un, Hallelujah, Amen. Houin khopi le kotcha hon eihonpeh un. Lut ung ting Pakai chu thangvah unge. Christa ama leng loupi le eihoidam pau ahi. Thangvah un, Hallelujah, Amen. Chitin namtin haotong kitona, Christa houbung tin khat bou ahi. Chimasa mi tinte a kiloikhomna. Ka tahsan lui, ka tahsan lui. Houpi gin le lungding ngaito, nu le pa, pi le pu le khanlou gol cheng. Lungkito in chibai mo ute. Hivang kholai a Upa Khanlui toh. Christa loiya khanna hung hi jing hen. Loupi chungnung Emmanuel, nang ka thangvah un ka choi anei. Kotpi thah nang hung kihong lenin, leng chungnung hung lutna dingin, hiche leng chungnung chu koi ham? Ngan jouse Leng Christa ahi. Leng Christa ahi. Houin khopi le kotcha hon eihonpeh un. Lut ung ting Pakai chu thangvah unge. Christa ama leng loupi le eihoidam pau ahi. Thangvah un, Hallelujah, Amen. Houin khopi le kotcha hon eihonpeh un. Lut ung ting Pakai chu thangvah unge. Christa ama leng loupi le eihoidam pau ahi. Thangvah un, Hallelujah, Amen. Chitin namtin haotong kitona, Christa houbung tin khat bou ahi. Chimasa mi tinte a kiloikhomna. Ka tahsan lui, ka tahsan lui. Houpi gin le lungding ngaito, nu le pa, pi le pu le khanlou gol cheng. Lungkito in chibai. Upa.